tšega go fetola maele a le re a file makoti gore a tšwe ka mola a e gae ka baka la gore ge e ka ba Stene ka nnete go ya ka dipampiri tše re neng le tšona di bitša morwa e molaleng gore go ra gore Stene ke sa gage le mosadi le bana jwale ga gwa re swanela kapa ga se toka gore re tle re re mola Stene e le maswanedi ya gore le mme e be sa gage rena re re gomme re re a tšwe ka mogae le bana a ye strateng e fela re ile ra re ge re bontšhana le bo Moroka mo ra kry-a gore o ka re e tlo re swanela gore re aine fela mo moyeng gore le setšhaba sa madubaduba se se ke be sa makala ge se bona Mmasebothoma a sa tšwe ka mola lapeng mola e le gore o eleditšwe gore a tšwe ka lapeng lebaka la gore a tšwele pele a be a sa dutše ke lebaka la gore dipampiri tša Stene di bitša monna gage and then seo le yena se mo dira gore Stene sela e be sa gage ka baka la gore ke mosadi wa monna o e fela re tlo tsamaya le yona go fitlela re e hwetša borege mo e leng gore jwale e dutše gabotse magadimana a kgotsofetše le mme le bana ba kgotsofetše ka lebaka la gore se ke se bona mo Stene se patetšwe cash ka di 25 tša June 2015 gomme se bitša kapa ke re ownera ya Stene se go ya ka selipi se ke se tshwerego ke Sebothoma S Sebothoma S Morwakoma Stene se ka mola madubaduba ka Merakeng se patetšwe 500 ranta se patetšwe cash go tšwa go bapedi ba Borolo Community Authority well re tlo no išala morago ge e ka ba e tlo re gapeletša gore maloko a la mabedi a bue mo re tlo a buša gape gore taba ye e tle e kgone go dula gabotse ka baka la gore go šetše go ne le ba ba bulang Mmasebothoma le bana ka kua maloko a setšhaba ba mmotša gore ka gore ba ile utswe o duletšeng ka moo jwale a re nyake gore e be e fitlhe mowe mme owe o dutše ka mowe ka baka la gore selipi sa Stene ga se bitše Mokgalabe jwale ka ge Mokgalabe a hlalositše maloba selipi sa Stene se bitša morwa e se go Mokgalabe ke a e leboga ke e ke beng ke no be ke nyaka go e fetiša gore le batho ka moka ga bona le batheeletše ba tsebe gore go diragalang go tsamaega jwang go tsamaegile jwang gore ba seke ba šala kgakanegong Moroka a ko go amogele ngwanešo letšatšing la lekgono la bobedi le le botse ka mo diphapošeng kgašo tša MCRS le nanegong la pitšentše kgolo Thobela a ke go leboge malome ka kapa a ke go tame ke be ke bue ke dumediše batheeletši ba Motse Community Radio Station ke sa lebale go tsena ka mafateng a matelele ka mešate re dumediša baruti ba Profeta Mangaka ka dikgokaganyong tša leago re a letama magagešo re dumelang ke bona o ka re lokiše se seng ka mo dikgokaganyong tša leago video ya rena ke e tloga e suswetše la pendeso ke tlohile mapulaning ke lengaka ke rwele moralo wa malobo ke fumane kwa lapeng la batswadi baka e le marobe e le mashuba bonika nonyana ela mankaganyani nonyana baloi la paleso ke marobe ka utlwa ka selo sela sa motswadi waka a le lebitlela gage morwalo wo boima
lelo letsatsena samihla ya maloba ye jwale kananga yela enyori le pula hle kutlwela selo sa motshwadi wa ka le lebitleng la gare a re morwa waka lebelela lapa la ka a mankgakganyane tibile metsi ya Uncle Mzondi a re lapa la ga monna wo o te tswela ka mo lefaseng la Rathoke bashuba ke jwale kananga ena inyorile pula hle nna ke tlalelo a ga gone a molato a re a leboga Uncle Mzondi re a go leboga profo o ka re buile ngwanešo a ke no tša sebaka se ke go fe sona gape o dumediše batheeletše ke moka o ba fese e leng gore o ba swaretše sona ga jwale a ke go leboge malome ka kapa a ke go leboge a ke leboge thata ke rata go tsebiša batho magagešo balli ba rena ba fihla e segale ke nyakang ke re boleleng ka taba ya ditaola ge ditaola di dutše ka gare ga lapa ditaola e le tša ragolo gomme ragolo a ne malapa goba ragolo a no ba le koko a rena fela a se ne malapa ditaola magagešo di tloga di nyaka hlokomelo ngwe kgolo kudu gobane ditaola go ka se di tlhokomele ditaola di ka feleletša di lebakela bothata ka gare ga lapa ge ditaola e le tša mogalabe re le bana re le ka mogare ga lapa le e leng gore go na le ditaola mo gongwe re ka gare ga tumelo ye itseng and then ditaola še di tšona mo o tsena kereke e rileng and then kereke ya gago e fapana le ditaola la mathomo se nka go fa go maele a sona ke gore ge e le gore ditaola tše o bona o ka re di go gogiša boima ka mogare ga lapa nyaka morao mogolo wa mogalabe o e le go tate mogolo wago and then le di iše go yena ka lebaka la gore ditaola magagešo sa mathomo ga di tshomiwe ditaola a re di shere nka se re le bana ba motho kare a re di shereng hafo o mollo mong a sware hafo ya mokotla wa mogalabe ge re bolala ka ditaola tša mogalabe re bolala ka ditaola tše e leng gore magagešo mo kgorong ge go katimela e tee goba go a fetša ba tšea e tee ba itirela boithatelo go ka tla go feleletša go tsoga mathata gore bana ba seke ba bereka go se ka tla kry-a go kwana kgoro wa gabe rena e ba le mahua a mantši a go gana go fela bothata bo bogolo ba go swana le gore mo kgorong wa kry-a go no tsoga dintontwana tše nnyane tša go se re selo wa tla wa kry-a go tsoga bothata bo bogolo ba ro kry-e re le baswa re te kry-a re le ka gare ga dikoloto tše dintši ge re bolela ka ditaola e le tša mogalabe di nyaka tlhokomelo kgolo kudu ge re e tla fa tabeng ya mo dipheko di dutšego gona ditaola ga di dule ka gare ga lapa le e lego gore ga se la berekwa lapa le e leng gore ga se la tsoga le hlapišiwa le dula gabotse ebile wa kry-a e le gore lapa la gona ga le ne tšhireletšo mmereko wa ditaola ke gore ge di dutše ka gare ga lapa di dule plekeng ye e hlwekileng ditaola ge mogala ba šetše a robetše go bohlokwa gore rena re le bana ba mogalabe re tsebe gore ditaola tše maikilelo a tšona ke ya majwang ntlo ya badimo kilelo ya gona ke ye jwang ene ditaola tša mogalabe ka molao a di tšwe ka lapeng la gage ditaola tša mogalabe ka molao ga di tšwe ka lapeng la gage ka lebaka la gore ditaola tša kamola ke ga gabo tšona di dutše ka lapeng le e leng gore ke la mong wa tšona so ge ditaola e le gore go ne le ngwana o e leng gore o bone taola a bontšha ke mogalabe mong wa ditaola ka mola gare ga lapa o swanetše go tla and then re di tšholle a tope tee go ba tšepedi and then a boele morago ene ka segagabo rena ngwana ga a no topa pheko a tsamaya ngwana o direla jwala pheko ga e tope a ne le o motee wa dutšeng ka mo gare ga lapa fela pheko e direlwa modiro go a tliwa ka gare ga lapa semmušo ngwana a tla tšea pheko ba le gona ka moka ka gae a o no tla wa re ke tlo tšea pheko ragadi rangwane mmangwane mmamogolo malome mphasetše e le nna le wena
and then ra tšea phekola ka sephiring wa feleletse le gore phekola ra itšea ebile re a tsamaya pheko ga e topiwe jalo magagešo ke mo lefeleng le kwa ka molao ba re ngwana wa ga ga bo mogolo o tšea taola ngwana wa ga ga bo mogolo kua ga ga bo mogolo o wa go tšea taola ke mola o bonang ba re malome reka pudi ye e leng gore ge e fetša go hlabiwa go tlo tswa pheko mo puding ye tee go a tswa pheko ka mola sekhwameng sa mogalabe and then malome a tšea bua la a phasa gomme ba ga botate le ba ga bo mma go tate ba be ba le gona le ba ga bo ngwana pheko ya re ge e tswa go a kgona go teiwa mogolokwane semmušo go a bontšha gore go tswa pheko ye thata pheko ya bagalabe e ya tsamaya ya go tsoša dipheko tša ngwana pele a gone ngwana wo ba ka mmontšhang gore tate mogolo a re ke nyaka go go fa taola and then ngwana a tla ka mola a kuka mokotla dipheko ka mokana ga ona a tsamaya le ona ka ge e le gore ba re yena o swere ke mogala boo modimo ga a sware motho o motee and modimo ga a fe motho o motee dimpho modimo mo kgorong o fa bana ba e leng gore ke ba kgoro ka moka ditlogolo le ditlogolo khukhu modimo a ka kgona go fa bana ba bahlano go isa go ba ba tshelelang fela ka gare ga nneo ye e leng gore o tla ba ba file yona go swantse go no ba le ditaola tše dintše di šalang ka gare ga lapa tše e leng gore di šetše ka lapeng la mogalabe lebaka e le le ge ditaola ge di ka tswa ka ga gabo tsona di a tsamaya le ngwana mo gongwe ke setlogolo o nyetšwe ga moremi goba o nyetšwe ga shabangu goba o nyetše ga mammang ditaola e le tša ga mo gongwe ke re ditaola tše ke tša ga nkadimeng goba ke tša ga makota goba ke tša ga phane ditaola di a fetša ka mokana ga tsona di tswa ka mola ga phane go tla go tsoga o mongwe ngwana a tsoga ka modimo o la re tate mogolo gore o mpha ditaola and then ngwana ga ya ka mola a kry-a ditaola ka moka di abilwe di fedile go tlile o tsoga tlhakatlhakano ye kgolo kudu ka lebaka la re go santse go no phela go ne le ditaola tše di le go gona ka gare ga lapa gobane lapa le nkileng gwa ba le ngaka a go a swanela go tlhokega ditaola ka fa go fitlelela go e tla go tsoga setlogolo se e leng gore se tlabe se amana le lapa le ka ngwana wa mafelelo mo masoganeng and then a e tla go ba le ditaola ebile a diša ditaola tša tate mogolo ka lapeng la tate mogolo so ditaola bontši ba batho di ba senyeditše bophelo ka lebaka la gore ba bang ba batho be ba itirela boithatelo ka ditaola tša bagalabe bangwe ba ratile ge ditaola ge di ka fiwa bana ba bona bangwe ba ganeditše batho ka ditaola bangwe ba sepedišitše taola ditaola tše e leng gore ke tša mogalabe e le ge ba di aba fela ba sa di sepediše gabotse taola motho wa e bontšhiwa a re ga a fetša go e bontšhiwa tate mogolo a molaelela gore a ye go e tšea jwang ge e le gore mogalabo e be e le motho wa go bina o tlo le botša re ke kgopela le direng koša le phoroleng ge le fetša go phorola le tšee ditaola tšaka le di fe ngwana o e leng gore o nyaka gore a tla tope pheko a di tšholle ka lapeng la ka kgorong go tletše and then ge a fetša go di tšholla ngwana ola o tlo bona taola ye tate mogolo a ga mo šupeditšego yona and then ga a fetša gore tate mogolo gore ke tope ye taola and then o a itšea taola yela and then re ya mo re phasang gona re a botša tate mogolo gore taola e tee e tšweleše yona fela taola e tswa e sepela le mmala wa pudi ye e tlileng ka gare ga lapa ka lebaka la gore ditaola ga di tswe ka lesehle a gone taole o no yang ka mola wa re ke tlo tšea pheko go lokile wa no tswa wa tsamaya pheko ye nngwe le nngwe ye e tswang go swanetše gore go riwe bjala ka lebaka la re ge re tšea pheko re tšea taola ya bagalabe ba sa hlong ba le gona so go bohlokwa gore go tšea taola o tsebiše beng ba ditaola gore taola e kae gore le go sa tsage monga yona e nyaka re tle re tsebe gore kae ka gore ba bang batho ba no kgona gore tate mogolo o ile ke tle ke tšee taola ka mo gante taba tšeo a di bolelago di se gona lena le no tšea phekoela la fa mothola a tšea phekoela a ya go fetša kgoro ka yona ka mo a ya go fetša kgoro a hlakahlakantšha kgoro a dia gore kgoro e se ka tlo e sa kwana so dipheko di bohlokwa kudu ka magaeng a gaborena ditaola tše di feleletšeng tša go tlala mokotla ka gare ga lapa la mogalabe ge di dutše di se di a hlatswiwa ka pudi ye tate mogolo a tlo tekgethela mmala wa yona ye tate mogolo a tlo kgethang gore pudi ye e hlabiweneng jwang gona e reke ke ba lapa le lefe le tlo ba le bothata o tsebe re ge le le mo leswiswing le tlo no sepela le re lene dithokolosi lene maswiso le tlwaile ke batho a le nyake ke motho kgante bothata bo bogolo ke ditaola
ile ka bolela kua moragong ka re batho ba bantši ba tshumile ditaola bana ba bona ba felela ke mmereko gwa thoma go ba mahu a mantši mo kgorong gwa thoma go tsoga ditlhakatlhakano mo kgorong ba buile ba re ba loilwe ge ngwana a fetša go robala ba tšea letšwa ba bea and then mogala bola o a tsoga o a bua gape o betha gape gona mo kgorong yeo lebaka le legolo ke le batho ba bantši ba rile diphoso fela ba ile ka morago ga go ria diphoso ba boa ba se botse bana nnete ge ba re go senyegile kae ditaola di kae e no ba re ditaola a di gona ebile a re tsebe le mo dileng ditaola tšeo ebile le go di tseba a re di tsebe gomme bantši ba tseba gore ditaola tše ba tswa go di apela kae goba ba tswa go di lahla nokeng ya kae goba ba tswa go di tshuma thabeng ya kae so taba ya ditaola e nyaka nnete go ka kry-a ga geno tate mogolo wa go e be e le ngaka dula fase le bo malome dula fase le borangwane boramogolo le nyake go tseba re ditaola tša tate mogolo di kae gona tshepedišo ya gona ya go hlatswiwa e sepetse jwang gona di hlatsweditšwe kae ditaola tše dingwe le tše dingwe di santše di hlatswetšwe ga gabo tsona lebaka e le le ge dipheko di hlatswiwa re hlatswa le motse re hlatswa le batho re hlapiša le batho so ge ditaola go ka di tšea wena o nnoši wa ya go hlapa wa ya mo yang wa go hlapa o no nnoši mo yang wena lesusu le le tlo tloga mo go wena fela ge ditaola tše di tloga mo di ya go dula kae ke mo ba reng go bohlokwa gore ditaola ge di hlatswiwe ka gare ga lapa la gabo tsona so batho ba seke ba ignora taba ya ditaola bontši ba batho ba tseba gabotse gore pele ba tlo tšea ditumelo tše di rileng ga ga bo bona ditaola be di le gona ene ga jwale go ne mathata mantši bana ba sokola fela batho ba bantši ba palela ko go ka ba botša nnete ditaola ge di le gona mo kgorong o nyaletšwe ka gare ga lapa la go ba le ditaola o seka tšea molao wa tumelong o batla wa o tliša ka gare ga lapa la gabo ditaola wa kry o šetse o šitantšha ditaola go dula ga gabo tsona tlogela ditaola and then o be tumelong ye wena o leng mo go yona ka lebaka la gore o tlo tshuma ditaola tše o re wena o tumelong ye e rileng wa tla wa bakela bana ba kgoro bothata wa fetša wa re mola o baketše bana ba kgoro bothata ka ge wena o le ngwetši wa fetša wa lwa le mogala wa gago wa tsamaya bana ba kgoro ba šala ba le ka gare ga bothata bo bo bakileng ko wena so ge re le ka gare ga ditumelo a re sekeng ra tšea melao ya mo re dumelang gona ra itliša ka gare ga malapa a borena go ne malapa mangwe banna ba rena ge re ba kry-a buale ka ge le basadi le ba kry-ile e le gore ka mogare ga malapa a theilwe ke bakgalabe ditaola tša di dutšeng ka mola kgorong tate mogolo wa go le yena o di kry-ile di dutše ka moo e le ge e le tša tatage goba tša tate mogolwang so wena go fitlha o ka ba ngwetši wa re no nna tše ga ke dinyake o tlo ba le bothata and sometimes go ka kry-ile gore no ngwana ka mogae mo gongwe o tsena kereke e rile le yena e re ga e nyake ditaola tše jwalo ka molekani wa gage mo fe maela gore monna gešo ye o no tsena tumelong ye e rileng o ntse o di kry-a di le gona tsena mo o tsenang wa tlhogane le tše ene o di tlogele ka mo di dutšeng ntle le gore o tlo tlo di tlaiša ka gore taola magagešo sa mathomo a e dire ke phoofolo ye nngwe le ye nngwe sa bobedi ditaola tšeo di kry-ang di kgobokane a o tsebe mo di tswang gona sa boraro mong wa ditaola tše a di tlogetšeng ge lena le ka no thoma la bapala ka tsona le tlo ba le bothata gobane tšatši la dinyaka le tlo tseba mo le tlo di latang gona unless e le gore motho o be a tšere bongaka a ria dilo tša go sebalege ka bona ene ka moka mo familing re le aware ene re santše re mmotse a sa phela gore a se ka tla re ga robetše wa tla wa kry-a e le gore no ge re thoma re dilo tša a re dinyake gobane motho o ba a sa rie dilo tša nnete and then ya tla ba bothata motho o santše le mmotse a sa phela gore wena monna modimo o ngaka mare bongaka ba gago ga o bosepediše gabotse and then re rieng ka taola tše then o tla le botsa gore no taola tše tšaka tše ka ge nna e le gore mo gongwe ke titšwetše tseleng di tlogeleng di duleng ka mo and then nna ke tla no tšea ya ka tsela o riela gore le go sasa ge bana ba etla go sokola se ka tla ba kry-a ba etla go sokodiša ke ditaola bana ba ba sepelang ba topa ditaola mo dithokgeng kae ba di fa ke badimo ba gabo bona ke lebaka la gore batho ba bantši ba ntšhitše ditaola ka ga gabo tsona re fihlile bogadi ra re ge re fihla bogadi ra raka ditaola
go swana le malapa a mantši a neng le ditaola ka gare ke malapa e leng gore ga buele re a nyaletše dingwetši tša betši ba lapa ga buele ba spetse ba tlogetše ditaola tšela di nnoši ba tlogetše motsola o nnoši bana ba bona ga ba lokele ke selo le bona ka bo bona ga ba lokele ke selo ka lebaka la goreng ba ile ba re go fihla bangwe ba tšea ditaola ba di latlha metsing bangwe ba di tshuma so o fihlile kgorong o tshumile dilo tša bakgalabe ka moka o feditše o ngadile o spetse o šietše kgoro bothata so ke rata go lemoša batho gore ge re tla tabeng ya ditaola di nyakišišeng pele nyakišišang ditaola pele ka gore taola tša ngaka tšhupe ditaola tša ngaka ya go bina ditaola tša sedupe ga di hlatswiwe go swana di a fapana ene phapano ya gona e mo ditaelong tša go hlatswa dipheko so ge o le motho o nyaka o bona o ka re dilo tša gago a di lokene ga geno go be go ne ditaola e no ria gore o no tla to kopantšhe le rena re bone re ka bereka jwang ditaola di bohlokwa ene taola e nyaka motho a e tsebang ene taola e ya ka gore motho e leng gore o be a le ngaka o ba le ngaka ya mokhutamang le gona go hlatsiwa ga gona go swanetše go berekišwe mokgwa wa mokhutamang a re nno re ka gore tate mogolo be e le ngaka ra re rekeng kgomo re hlatsweng ditaola a re nno re ka gore ka mo gae go be go ne le ngaka e seng ya fetša a re rekeng pudi re hlatsweng dipheko o kry le hlatswa dipheko ka pudi ye e leng gore mmala wa gona a wa tswa go monga yona gona moo go tlo ba le bothata a ke leboge molli ya rena o tlile ke ne nneta gore batho ba kwele mo baneng potšišo ba seke ba tšhaba go no founa ka morago ga lenanego ba botšiša gore na ga botse ditaola ge di le ka mogare ga lapa re swanetše re dire eng ka tsona kudu ga rena re le tumelong ye e rileng potšišo eo magagešo nka e thabela kudu gore ge le le tumelong ye e rileng le ka dira eng ka ditaola ge di le ka gare ga lapa gobane a ke re jwa le motho o dumela mo a dumelang gona fela se bohlokwa ke maele a gore ge go le bualo bereka so o bereke so se ka kry-a e le gore o tshwenyana le badimo ba ka moo ka gore go o tsena ka gare ga lapa la ga moremi o kry-a ga moremi le dingakeng o kry-a ga moremi ba nentompa tša bona and then o tsena mo gongwe a kere o te tsenela kereke e rileng ka re go sa sa rene bana ba tlio nyala basadi kry-a ngwana a nyetse mosadi o mongwe wa lekgowa a tlile ka mola gae a boa re gape bua le nna tšea ke bereke ka tsona a napa a tsebe gore tše a se tša monna wa gage tše ke tša mogalabu wa ga moremi ke tša motse wa ga moremi go fapana le tše e no kuka dipeke o sepele o ye go dula mo tše di ka se go šitantšheng ka gore tše ditaola magagešo ke tša gabo batho ditaola di ama ditlogolo khuku tše e leng gore ke tša banna ebile ke tša basadi re bala borangwane boramogolo bommamogolo bo mmangwane so dipheko di ama batho ba bantši ge di le ka gae di tlogeleng gona le gore le lwe le tšona kampane le ya ge ntlo a jwang le di bee ka mola and then motho o mogolo o motee wa mokgalabe mo kgorong a fela a eya ka mola a di suelela a di tšholla di betha ke moya a di tswalela a di bea ka mola a fela a phasa a re tate mogolo ditaola tše motlhokomedi wa tsona e swanetše go ba mang taola tše ding le tše ding tša mokgalabe di swanetše di be le motlhokomedi and then go tlo ba le ba ba tlio topang e ka ba babedi ba bararo then go a šala tše nnyane tša go šala ka gae tša go leta kgoro ya ka gae tša go leta ge ngwana e tla babua ba re ke tate mogolo ma gore na le kae o tswa kae gae na gae ke Ntwane ka gae ke Ntwane ka leina o mang ke nna Lina Mabotja kwena wa ga Mabotja mma ka o nyetšwe ga Madisa o nyetše ga Madisa a gona bothata se molato ke mama o nyetšwe ka 2004 ra tloga ra ya Ntwane ka ona ngwaga ona o re dutše Ntwane after bo ma 4 months mama o ile a tsamaya dipolaseng a go bereka ga ya go bereka ko dipolaseng ke motho a satleng gae ga satle gae mokgekolo na monyaletše lapa o ile a emelela ra di-social working le ena a re ngwadiša mogolo gomme a re golela ra tle ra ilo monyaka ra boa le ena a thoma dula gae o thoma go hlakahlakana ke motho a bolelang a nnoši ra tswa ra thomo ya kerekeng nna le ena re tsamaya kereke e ntse re ya kerekeng re phetha ditaelo ba re tshwenya ke sedimo a boelela gapa re o bereka
o nyaka o kgone ho phethello tsa sedimo sa gae o ile o ka re feditše 2 years ka moka a sa tle gae o buile mokgekolo a bajwa ge mokgekolo a bajwa mama o tlile gae a dula after o ka re 2 months ke ge o kwa tlo robala ge go kushuna thoma go robala ke ge re tlo thoma go wela mathata ona a re hlakanang le ona ka go gae ka go ka gore ne re na le go etela ga bo mama ke bopedi ne re na le go etela ga bo mama re etela ga bo mama ne re le batho ba e leng gore re na le go topa dituku ka molagae re ba mologantshetsa se re nang le sona ge re ya go ba etela nako nngwe re ngatha le disukiri mo gae re ba ngathela ko bopedi go tlile le mo e leng gore ba re botsa gore lo tsela di ngathang go gae mathata le ba lebanang le one a tlo fihla ko gae a senke re jela hlogong thata ntho e thomile o tswela le šono mokgekolo a hlokofala ngwanaka le yena after mo o thoma go ntlaba o bona batho ba ba bone ke motho se se go mpotse mo mama go nya le jolapa ko Ntwane le sa dula ka lapeng leo re dula ka go lona alright mama le go njala ga tlo hlakahlakana ba ne segala buile a na le kgwedi a buile gae na le ko dipolaseng ke mmereko marina a sela sa bereka na no dula ko ke nna ne ke shetse le motse mama go ka ba tlogetse lapa le fona kwa kae 1.5 year wa bona re ne bothata bo bogolo ka dingwetsi tše di nyaletše go malapa ge ngwetsi re nyalla lapa badimo ba thaba kudu gobane lapa le a tsoga lapa le ba le mohlokomedi ge ngwetsi e tlogela lapa e tsamaya lena bana ba gage le tlo ba le bothata ka lebaka la gore badimo ba motsola ba tlo re ge ba etla ka mola ba nyaka mmago lena le bana ba bona e le go lena ba le hloka badimo ba ga bolena ba tlo re ga ba tlisha dimpho mebereko manyalo mahlatsi ba kriya le segona ka mola gare ga lapa lela badimo ba ya ka ditso ka go fapana ga tsona ge setšo sa ga bolena sere re kgona go tsoša motse ka go nyala ngwetši ya lapa bana ba batlang le mosadi we e leng gore re monyala e le ngwetši ya lapa badimo ba kgoro ya ga borena ba kgona go fa bana bao mahlatsi go feta bana ba ga bo bona ba madi e re ke bušeletše badimo ba kgona go fa bana ba e leng gore re nyetše mma go bona re monyalla lapa mahlatsi ka nako ye nngwe ba ba fe mahlatsi go feta bana ba le ba madi badimo ba ya ka gore bana ba le ge ba fetša go fihla mola a na ba tlo dira eng se e leng gore ke sa go thabiša badimo ka gare ga lapa lela ge ba ka kry-a e le gore ngwana wa madišu gona a phase a dire selo a iše felo ka badimo ba no kgona mo tlogela ba tšea ngwana ola e le gore monyetše le mmage o e leng gore o ile re ga a fihla ka mola kgorong ya borena a amogela leina a fela riela maina ka gage jwala a bolela le yena badimo ba kgona go mo fa mahlatsi so ge mamago a tlogela lapa lela ngwaga ka moka badimo ba kwata ka lebaka la gore ge ba ya ka mola ba nyaka makoti a bona a ba mmone ge ba sa bone makoti a bona ba ya go thoma go nyaka ka nako nngwe maybe ba re ge ba nyaka ba kry-e le gore no mamago go ne le motho mo maybe a teketlile le yena ba boe ba kwatile ba etla ka magare ga lapa ge ba fihla ka magare ga lapa ba go thoma ka go senyetša lena bana wa bona re ba mmušitše ka bolwetši o buile ba lo buetše ka mola gae lena le lokela keng
a gona nto e lokang. le ile ge le fetša go fihla ka molagare ga lapa lela ba le file maina Ba re file. batho ba le fileng maina a bona le fela le ya le ba phasa le bolela le bona Nna la ka se ntshe le ntshwenya a shibe ba re phasetse ko ba re phaseditse gona ka mba re nyaletseng. Ke ile ke botsisa ba bang ba mpoditse gore ba bagolo ba bang ba mpoditse gore motho ke theilweng ka ena ke mma go bona ba na le go tla ko lapeng. Koko nkile a gana e sia robala gore a se mokgekolo ke theilweng ka ena ke theilweng ka ena le ena a mo tsebe. go bohlokwa go motho gore a sa phela a tsebe mo motho e leng gore ba mo rieletše ka yena a robetseng gona a se batho ka moka mo familing ba ka go bontšha mo e leng gore wena o rieletše gona ka lebaka la gore dimpho di a bakiwa mahlatse a bakiwa ene badimo ba fa motho mahlatse ge a kwana le se e leng gore ba se nyaka ene badimo ba fa motho mahlatse ge a bolela le bona badimo a se batho ba bampe ke batho ba go loka e no ba batho ke bona ba tlaišang badimo kua dirapeng ba ithobaletseng gona malaong a bona ka go bea dilo tša go se nyakege lapa lela la geno se se santse le rie jwala le kgopele badimo tshwarelo ebile le be le botse badimo gore mmago lena o buile ka gare ga lapa badimo ba kgone gore thuša ka gore mmago lena malwetseng a gaga a hafotšege mama gone bana ba bakae Ba ba 7. mo go bana ba ba 7 ka moka a lokele ke selo Awa a gona wa lokelwa. ge re bolela soka lapeng la mmago go dutse bana ba bakae Go šetše 6. wena ka ge o le mo ka nako mama a tswile lapa le la be le šetše le wena o nnoši ba bang be ba le kae Ne ke šetše e le nna le bana ba gešo ba bangwe o a ka ntshalang ka morago o na le go tswa a ye go nna toropong ko go boyfriend ya gae gomme ke sala le ba le batlang ko morago ko. ke tlo go thuša sese ke tlo go thuša ge lapa medimo e kwatile baloi ba thoma go ralokela ka gare ga lona baloi ba thoma go itirela ka gare ga lona baloi ba thoma go itirela boithatelo ba go tšea lapa le ba le fetošela bona ka lebaka la go lemoga gore medimo ya ka mo e kwatile batho ba bantši a ba swanela go fela ba lebala gore baloi le bona ba ne ditaola tša go fela ba lebelela gore motho bophelong ba gage o emiwa pele ba go nyaka ba go lebelela pele gore ka go kgona na a ba no thoma ka go no go kitimela so lapa la geno le ba le eteletše pele le ya kwana le ba ga bommago lena Ra kwana le ya kwana ba ga mama re kwana ka moka ba ga bo papa ka mo ba lenyaletše lapa le ya kwana feo ba bang a ba re dumedišene mma bona ke ngwetse kgolo ya ka mo gae re hlakanetse le mmotwana a ba re bolediše ba no feta mo thokong mmotwana le agile ka kgoro go aga ka kgoro go boimanyana tšatši le lengwe ke tlo lemoša batho tabeng ya go aga ka kgoro gore bakgalabe ge ba aga ka kgoro kua morago nna go ya ka pono ya ka le ge ke le o monnyane ke bona o ka re go ile go a senyega kae mara ke tlatle ke e hlalosa tšatši le lengwe fela ke no e re gannyane go aga ka kgoro go kotsi sesi ka lebaka la gore la mathomo lapa la mmane le swanetše le be gona le begiwe ebile go be le gate ya ga mmane so bagalabe ba le bagale be ba aga gausu le gausu ka lebaka la gore be ba nyala ka setswalo be ba sa ye go nyala kgole be ba nyalana ka setswalo so ba tseba gore go swana le ge ke tšeri wena ebile ke bua ke tšea ngwana wa ngwaneno go swana le ge ke sa ngwano e sa le wa gago so matšatšing a bolekono nto go swana le ewe bontši ba batho ba sa rata go e dira mara fela a e sa kgonagala ka gore boloi bo iphile maatla go se ratane go iphile maatla
le letlhoyo ke le lentši ene ge ba bona lapa la mmane dilo di loka go tsoga tlhakatlhakano ge ba bona la mmamogolo dilo di loka go tsoga tlhakatlhakano so go aga ka kgoro kampane o age le kgaogantšhe ke tsela go be lapa la ka mo go be lapa la ka mo kgaogantšhang ke tsela mara ya go kgaogantšha ke mmotwana e ne bokotsi ka gare ka gore ge o ka lebelela ga botse malapa mantšhi a bommane a seng ka begiwa kua moragong ene bana ba bantšhi ba bommane ba tšere mafata ba begetšwe malapa mola bomma go bona ba se ba begelwa malapa so lapa le lena le dulang ka go lona le begilwe motsoko o mogolo gomme o latelang ka mo ko monnyane le o begile le o begile jwang le ne gate tše kae kua ga geno ke dikgorana ke wana ya gona mo e ripegileng ene ge le o bega le o begile jwang re phasta ka molapeng fela le ka morago re a shera jarata ka morago re a shera a bona gona mo go tlo ba le bothata mo a bona lapa ga botse ge re ya nneteng yeo ke kgoro ke malapa a ba kgalala ka gore be ba nyala ka setswalo mara ge re ya nneteng gone jwale go nyaka lapa nyaka stene o be o ntšhe gate o re ka mo ke ga mmane ka mo ke ga mmamogolo ka mo go bonagale gore ka mo ke ga mang ka mo ke ga mang o riela eng o hlola khutso o riela eng o nyaka go bona dilo di loka di sepela ga botse gore go se ka tla go ba le tshela gomme le wa kwa le re le no bega mo lapeng e ngwanenu a ka re ke ya tswa ka mola ke nyaka lefata lo le ntšha kae a mo pela kgorwana go le kgoro tše pedi o ba kgorwana ke one ke lebala le phatlaletsenyana le bulegile gannyane mo ke mafata ka mo go robetseng ba robetseng mo ke kgoro kgorwana a se e kgolwe ke rela re kgorwane ke e teng oho re tlatle re tsena go yona tšatši le leng ke le botša gore e nyaka le e bereka jwang ga e na molato yeo ke ya bagalabe e šetše ba e tlogetše le jalo re ka se e phatlalantšhe re santše re e age lena le balapa le lekwane le ka se kgone go lwa le dula ka lapeng gape go swana le ge le dula ka lapeng le letea ke re ke a ita lena ke e teng so ge le lwa le biditše ngaka gore e tle e gaše gongwe le ge le ka re moremi area o re gašetša kua ko gaša buang kua e le gore ge ke ya go gaša taelo yo tshelang mmotwana ya ka mo wa bona sebakwa ke eng se segolo sentse ba thoma ne ba elwa le koko ko morago na ke itse gore ba thomile ba bakang ka ba ne re tlamola ne ba kwana mara ba sa kwane ga botse gore re mogekolo ga fetša go robala nto e la e tswela pele ya gola re tla le thuša sese mogekolo kokwago a ke botšiše mo le lapa le le leng kgausu le lena le le reng le la kgaogantšha ke mmotwana ba tswalana jwang koko ke ya molalapeng le la gae ke ngwetši ya mafelelo o la ke ngwetši o mogolo ka ramogolo goba ka tate mogolo ka ge e le mmamogolo nna mo go nna ka tate mogolo kokwago wa lapa le kokwago wa lapa le legolo le ke basadi ba monna aowa banna ba bona ke bana ba motho banna ba bona ke bana ba motho alright ga ga botate mogolo wa go ke kae ke ka mo lapeng le lena le leng ka go lona ka ge le re mokgekolo e leng kokwa lena be e le mosadi wa mafelelo ka mo koko ke mosadi wa mafelelo ka mo o a leng ka mo next door ke mosadi o mogolo wa morao mogolo o ile wa tšwa a dulela ka mo koko a hloka pelego ke ge ba tloela tarena mama ke ngwetši ya bobedi nkwa e bušeletše gape ka mo gae koko ke ngwetši ya mafelelo mokgekolo wa ka mo next door ke ngwetši ya mathomo koko gore a re nyale o ile a hloka pelego o ile a hloka thari ke ga tlo nyala mama ba mo nyalla lapa alright ka sentwane jwalo batho ba swanetše ba tsebe gore morao mogolo ga ge kgole le batswadi ba gage morao mogolo wa ga kgausu le batswadi ba gage
malapa ka mokgwa a pananeng ka gona ba beile gabotse nna ke le o monnyane ke rata ge a ka ba le keiti tše pedi ka lebaka la gore ge go fihlile nakong ya gore re seke ra kwana keiti le e tee re go batšana gona mola keiting mara lena ya lena a sebe ya fihla fao e sa le ya poledišano ge le šetše le kwane re no begela bagalabe gabotse ra re bagalabe la bona mo re kgopela o ntšha keiti tše pedi a re kwane ka gore go bereka mo e leng gore go tlo sepela batho ba e leng gore a ba kwane le lena ke bothata e ba o ka re bua le re thia batho ene go bereka keiting ya gabo le ena le tseba re ke a bo le ena le nnoši e kaone le ge e le gore mongwe wa tla o tla tla bua le ka moyeng ka re go mbuela re ya go bereka lapa ro le kgaola bua lelapa le la bolena ka gore ntwe e le kgaogantšhang ke mafuri ake a wa lona sa le ka mo go tee jarete e tlogile tee le gate a morago re jwa ka yona ke e tee jale wa e bona gore ke bothata malome ka kapa lapa le santse le kgaolwe tate mogolo a tsebe gore ge ke ya ga morwa ke ya ga morwa ge ke ya ga kagaka ke ya kagaka ntle le gore o irie so like o tlo ria bothata cause a o tsebe gore mohlang o robetse ba ba tlo šala ba kwanana o gopole gore ge ke nyala basadi ba babedi mo gongwe a kere ke nyala ga maubane ebile ko nyala ga makua a go ne gore ngwana makua le wa maubane ba ka robala ba kwana go fihlelela ka lebaka la gore a ba swane le ge e le bana ba ka go šetse banna ba ba babedi dilo tše dingwe re di dira re santse re fele re gopola gore kua pele go ne le kgonagala re nto swa e katla e fela ge e tla go ne difiro tše pedi e kaone ka re o ga a sa boledišiwo bagalabe ba kgoro ba tlabe ba etla le o ga a biditše moruti ya gage go bangaka gage e tlilo bereka e tlabe e sa kgose mathata ka re o tlo kry-a ka gaša ka fetse ke gašitše maseng ka ba le ka phauso wa bona re yo ba bothata bo bong gape re gaša motse wa motho re se ra mmoja ka gore go ntšwela ke re lelela ka gore sesi a le robale boroko bona bo gona ka gae koko le ga a šona robala sentse ke mmonala mafelo ne ke bereka mo gona mo ke berekang gona ka mo dipolaseng ka mo o mpiditše ka llabone ka founu ka gae e ke fihla gae mokgekolo o hlakahlakane a wara ba ka moka ke a mmotša gore ke kompitša bothata ke eng a ra o nyaka gore ke be mogausi le yena le nna ne re le ka moka re feleletše le mama le gona mokgekolo ka sontaga bošego ka ma 8 a thomo ke mo a re tlogetseng gona ga a tlo re šia sa le re mmona ka letšatši lona leo a se nka hlobogiwa ge a tswa ka ntlong a sa nka dula ka lapeng go ba le thapelonyana e tshwariwang mokgekolo o tswile ka ntlong a fetela ka hešeng wa ya se nka hlobogiwa ile ka e botšiša ba re ke kgomo le ba bagolo le lekgono ande mokgekolo ga a thegiwa ma a leng gona ba go ganeditše o mohloboga ka moka ga rena gona mohlobogileng le mmago sa le re mmona la mafelelo ka tšatši la robala nana la rena ra bontšha le bana re ba botša re ba sebela re botša re koko le mmona la mafelelo sa le go fela gana ka mokgo ga e šiwa ka dirapeng a sanka re mmona sala ya mošareng a sanka re mmona mmago ga jwa lesesi a ka kgona go bolela le rena o ba jwa bolwetši bo e leng gore a nnape a le gabotse gore a ka tla kgona go bolela le rena mo go kgono araba mo o no araba e nngwe e seng ke nngwe e botšiša gore o no bolela ka tse ding ditaba o mogopolo o fela o timela alright šidiwe malome ka kapa ke a leboga moroka re a leboga kgaitšedi yaka ditaba tša gago o di bea gabotse ke kapa ke no re nka thaba ge o ka boela moragonyana gannyane ne ka gore ke kwele o bolela ka taba ya gore ngwana gago o bona dilo
le batho ba e leng gore ba ba leng kgausi le ena a ba ba bone nke o e nabanabisha ka October e ke tla mo mmerekong ba ngwaletše SMS gore ke boye ke bereka ka di-season e ke tla keno ke ba sheile ba le gabotse le baratho baka ka tla mmerekong ge kgwedi ba tametše go fela ke ge ba mpitša gae ba re ngwana o tlhakatlhakane wa batlaba ke ile ke tšhaiša ka ke timela gae e ke fihla gae ka ba tsentšha ka ntlong ka moka bana ba mmaka ra dula fase le bana baka ka mmotsiša ka re ngwanaka go diregileng ka bana ba re o wele o re o bone dilo o bone eng ngwanela o ile a re o bone mokgekolo ne ba raloka a re ge a jika ya ka kula lapeng la ka pele malapa gae ke a mabedi go na le lapa la ka morago le la ka pele ga ya ka lapeng la ka pele o kopane le mokgekolo mo mphikong a re mokgekolo la motšhetše ka nto e tšhweu gomme yena a tšhaba a morare tlamo a tšhaba ge a tšhaba o re o kole mešito ka ko kitchen ga ya ka kitcheneng a humana mogalabe a eme mo gausi le tafola a betha ketlele ya tee ya tshipi a betha mo tafoleng dilo di šikinyega ka ntlong ngwana wa gešwe mafelelo wa ngwannyana yena ke mmotšiša gore yena o bone jwang ka bana gore ke yena wa mathomo wa mmoneng o re yena o kwele dilo ya di šikinyega motho o yena ga mmona ka re ke tlo ba iša mothong ke tletle ke tšwa polane mara ka palela ko go tšwa polane eo ka gore dilo tše ka moka di ka matsogong aka and then tabeng ya go tšea dilo ka mo lapeng la mokgekolo mohlomong le thuša ba ga bomma go lena ka mokgwa o boletšeng ka gona ke kwele o tlhalosa gore a mangwe a mathata a leng ka mo lapeng la geno go bontšhitšwe gore a tsamaya le dilo tšeki le kgonang go di tšea ka mola a di iša ka kua ge le boa ka kua ga bomma go lena le boa le mathata ka keno ke kwele ga botse se sengwe gape o boletse gore mmago go ntwa le o ga gabo a kere ba mooka le ga gabo Moroka Thobe a ke no e bontšha ga botse gore a go a bereke ga gabotse mohu a tlhobogwa especially batho ba e leng gore ba dula le yena o robaletše ka matsogong a bona mohu a tlhobogwa gopola gore mmago bana baki le bana ba ke bona be ba dula le mokgekolo and then ge mokgekolo a fetša go robala and then batho ba ke ka moka ga bona ba ganetšwa go hloboga mokgekolo a e dule gabotse e tloga e sa dule gabotse a kere batho ba bantši malome ka kapa ba ne go se lemoge gore go hloboga ke go hlola khutšo le kamogelo ya gore motho o re beng re phela le yena ke Tertius Spage and ke tipotšiša gore ge ba ganne le hloboga go ne le ba le boneng gore family ya mmona ka gore o robala le nkere a robala nnoši mohu go na le bana ba mo leteletseng gore re ke bona ba mmoneng a gona mong ke la kena o even le family ba bangwe a senke ba dumelelwa go tsena ka mola ba hloboga ga gona mongwe wa tseneng le ba gabo ba Delmas gabo mogolo a sanka ba tsena ka mola a senke ba mohloboge o bona taba ya go hloboga malome ka kapa nka ke magamantši maloba be ke sane le mme o mongwe alla go swana le yena mme o a re o hlokofaletše ke monna ba mo tlogela a nnoši a robala le stopo a nnoši ka gare ga kamora gomme ba family furugu ge ba etla ba re stopo se gomme ga se hlobogiwe bana ba ganetšwa go hlobogiwa se ano tšeiwa sa tsamaya ke re wena mme o bile le sebete sa go no robala le monna gago le ba babedi wa palela ko go bula lepokisi a re ke be ke sene le sona sebete se o be ke kwele bohloko ba gore ke nnete ba ntlogetše ka moka gore
ba mpone ke dula le yena ka ge nna le yena re be re share mpete ba no re e no shala le yena o mmonela mafello le ba babedi mara o sa tsebe gore ka kua go neng gantši ge kore ke no botsa batho ba bantši ge ba ka kwa ba re ya go hlobogiwe ba tsebe gore go berekilwe lešwa ge ba ka kwa ba re stopo a se hlobogiwe ba tsebele ruri stopo se se berekilwe ka lešwa so kgaitsedi yaka sentsuwele o tlile mo pitšeng tše kgolo o hloka thušo ya mohutamang kapa le hloka thušo ya mohutamang nna thušo e ke e tlhokang ka lapeng la gešo ke duma gore le re thušeng ka gore re kwane le ba le ka mo next door le re thegeleng le re thuše le ka tše dingwe go na le ngwana gešo wa bofoko lapeng e ke bereka mo before mogekolo a tlo robala mama ba le gae a ke sa gopola gore ne e le kgwedi efe ngwaga ofe mama o ba le gae ngwana gešo o tlogetse sekolo sa lo monyane ka mmele wa mpheta o ka re ke butaka mara mengwaga gage ko fase kwa bofoka gae o tlogetse sekolo o a tsoma ena o tsoma dilo tse dikotsi o tsamaya ko shokeng a nang noši o tshwara diphoofolo tse e leng gore le ba bangwe a senke ba di tshwara like bo eng so ile a tshwara phiri a tla le yona and then la isha kae nna phiri ela ga e tshwere nne ne ke re ke tshwene phiri ela ne e le kgolo ka mokgwa ne e le kgolo ka gone o iphusitše ka gribaya o e rekisitše le mama o isitše mo bathong ba ba setšo ba gaborena gomme ba o ka re ba ba file se ba ba fileng bonnyane ba ba fileng o tsoma nnoši o kgone o sepela le mo ka masa ka bomatereng o kgone o tsoga sepele a ye go tsoma ke zamile go mmušetša sekolong gantši ile ka hlolega ke kgopetše le di-principal di nthuše di lekile dipalešo a re sekolong a se mawela a re bana ba sekolo ba motshega ba re ko mogolo ka rang ke re mengwaga gagwe ko fase a re aowa fela gape go tsoma go kotsi matšatši a ba swara ba bapale matšatši a makgowa a swara a bapale go tsoma phoofolo e leng gore ka mola lekgowa le rekile 600,000 wena o e tsoma o e bolaya a sa sega makgowa ba a swara le dihlware wa di tshwara lotše tse dikotsi wa di tshwara tlhagaetla le tšona o kgona go e betha eske ya kgwa gomme a ba ire video a fetša e feleletše a tle le yona tabeng ya go swara metse ne moroka o hlalositše mabaka a gore go ne kgonagala gore e seke ya kgonagala re tlo no kgopela gore o tetle o re šiela difounu and then re ba founele ka peace and then re leke go kopana le bona le lena and then mohlomongwe go na le se e leng gore rena ba ka kgona gore botsa sona se e leng gore lena ga le se tsebibile ga senke le lemoga se le go sona ke ga botse gore le tshwanetse le kwane ka gore motho o mongwe le o mongwe o ba le ngaka a ona jale putšo ke gore ge ba tsena ka gate e one jarata e le e tee ngaka go bereka ya mang ka moo go bereka ya lena kapa ya bona na if e le gore go bereka ya bona ge go berekile ya bona ye e leng gore ga ba re retša baki ba ba safe na ge go berekile ya baki e le gore ba le ga ba e approve ba le ba safe na ene gopola gore moroka ge batho ba sa kwane re sa ratane re dula re naganelana dilo tše mpe go duele o ka no ya go bereka mola ga bokgaetšedi a rena mara ntho ke e tsebang ka kua ditaelo tšeo di o tshelela ka kua a go kgonagale gore di seke di a tshelela di o tshelela ene ge di fetša go tshelela nto ngwe le ngwe e ka diragalang then ke ditaelo tša ga moremi yes ile di a tshelela tša bona ka kua gae ba be ba thega ne ke le ka mo lapeng ne go fiša go legana ka mogo ke re ke nyako betha ke moya ke dutse mathuding ka gae ka kwa ke tšhela ke santa
e ke emelela ke bona go feta batho ka line ba le busy ba bereka motse ka boela ka ntlong ka sele ke sa dula ka ntle mara o kgonne o bona gore a se yona o e bone gore a e right ntho mogutong ee e re ke tlhalose mo ke gatla ke ka mo dikgokaganyong tša leago ke Sylvester ke bone gabotse ya Maila o a botšiša gore matšwa a ganetšang batho ba hlobogwa ke ya mohuta mang matšwa a fapana ba gešo go na le matšwa a go swana le gore ba letlame ka thipa ba letlame ka dinalete ba letlame gore matšwa ya ka gore ba berekile jwa mara gagolo se se riago gore batho ba seke ba hloboga ke se ge o ka hwetša ka gare ga lapa re sola gore motho e leng gore o bolaile mohu gona ka mogare ga lapa and then stopo se berekile a se gantši ba dumela gore a bone ditaelo dipheko tše ba berekile go stopo ka tšona gobane stopo o kgona se bereka dintšhing o kgona se bereka kore stopo o se bereka ka mokgwa e mentši so go ne le mo e leng gore o kry-e le gore no re berekile rena re le baka gae re re tlhobogile right then a re nyake o e leng gore re ya mo gononela a bona dilo tše rena re di berekileng ke mola ba reng stopo ga se tlhobogiwe ge o ka kwa ba re stopo a se tlhobogiwe tsebe gore go ne letšwa le le berekilweng ba sa nyakeng go bona le boniwa gantši ke fela ke efa batho maele ke re ge ba nyaka go bereka letšwa a ba ye mmušareng ka labohlano ba itlhoboge ba kgotsofale and then re le bereke mohu ga a fihla ka gae go be ba babedi ba ba mmonang go netefatša gore ke yena furugo go be ba babedi ba ba kgotsofalang gore le ga etswa e sa le yena then ke tla be e tšhaile mara go no ganetša bana ba lapa ka moka gore a go no wa tlhobogang ke bothata cause letswa motho o swanetše a gopele gore a se nto botse ke nto mpe ke revenge ene gona moroka ge re bana ba lapa ka moka ga bona ba seke ba tlhoboga re o tseba jwang gore re boloka motho a nnete no ke yona ke reng a ya dumellega re o tseba jwang mohu ga fetwa fihla ka gae malome ka kapa go ba ba galabe ba babedi ba ba reng ba tle ba netefatše ba bitšang ke beng ba monnola wa gore ila hesha re ntla le re bontšheng gore ke yena na banna ba beng ba le mo gae seng ba le batswanku santse ba bone gore motho re tlile le yena ke yena na bao ba dumeletše gore ba mmone then furugu ba bula le gona ba netefatša gore motho o sa le ka mogore mo tsebang na pele a tsamaya mara ge o ka no re no mohu ga a tlhobogiwe batho ba tla boloka gape stopo se se rong ke nagana gore and then ngwana wa gago a bonang dilo a bonang batho ba ba bonang ke nanoši o ka yena gone jale o ko gae ko Ntwane sale a tsena go bona dilo tša mohuto o neng la mafelelo le ka labohlano ne ba mpitša ke hlokile tšhelete go ya gae ke ile ba mofe founu ga išuna e ba kaonenyana ba ntirela callback ba ra go thomo phuthuloga so ka bolela le yena ka mmotšiša gore go diregang a re mama ke bone mokgekolo a le mogalabe ba nkhapa sekolong ka re he ba tsene lona ka sekolong a re ao ba jikile mo tseleng ka re he ne ba reng a re ba moreile ba raye kerekeng ke ge ke rela moratho wa ka ke morela kere ka sontaga kgopela go ba kgape ba e kerekeng ge a ba describe mogalabo le mokgekolo ke batho ba le ba tsebang nna a ke ba tsebe mara ge nako tše ko morago ge koko a sa le gona koko ba re hlalosetša ka mmatsalage gore e be le motho o mo jwang ka mmala o ba bala motho wa kgalanyane e tshwanyana mogala ba bala ka mmala o motshwanyana ke ile ka naganela bona ka bone ngwane o ke ile ke mmotšiša dikgala ka morare e ka ba ba jwang mokgekolo ko mo jwang a re ko mošounyana ka re mogala bo ko mo jwang a re ko montshwanyana ka re go ra re ke ba lekokong ke ilampotša ka bona mara moragonyana mola o tlhalositše gore ngwana o ile a etswa ka lapeng la ka morago a kopana le mokgekolo a motšhela ka ntong ngwe tšhweu a mmitša ke nagana gore moroka go ne dilo tše dingwe o ka re di lebana le wena gabotse gore
re se ra no re mohlomongwe go a kgonagala gore e ka no ba bakgekolo le bakgalabe ba dilo tša go swana le tše potšišo ya mathomo ke gore go sese se sengwane o le ile la mo šireletša na sentse ke ba šireletsa ko morago E ka ba no- kgale ya ke kgale ise ke na le bana ba bararo ne se ke bana le babedi ba ne sa le ena nnoši ngwano re ka se no thoma ka gore ke badimo nkwešiša ka gore bothata bo bogolo ba batho ba go seleka ba rata kalaka so ba ratang kalaka ge ba ya go seleka ba tlola ka yona ba bangwe e ba sehla le kgono ke sa tswa go boledišana le mme o mongwe ngwana o mongwe alla a re o kry-ile mokgekolo kokwage le bating la rumo wa papage a se apara ka re kompiletse mokgekolo o ile ga a fitlha re monna nna ke robetse ke apere mare ngwana ke no makala furu wa mpontšha video ya ge ke se ka apara mokgekolo la o dula le mmage a re o maketse mmage ka masa a ketima lebelo mo passageng a ba fetša a tetshinya gona ka montlong a re a mmotsiša re mme ka re mosagare ga o sepele o bereka jwang wa e bošego o seketima mokiti mo moka a re wena o tlhobotse jwang o setole mo lebating la morwago ka re tše ke sa le o monnyane ke tlile go kgwa ke bolaya ke dilo tša go sereselo e re le nna ke tswe ke di tlogetše ke tlatle ke di bona ke no ba ke nyako no lemoša mama gore malome ka kapa nna mathata fase le re šetse re a tseba ngwana o wa gago sese go ka se motlhokomedi ba tlo mmerekiša mohlomongile šetse ba thomile and-e gopola gore ge ba mokhapa sekolong ga a tsena ka sekolong ba jika goba ba timelela ba molaelela gore a e kerekeng ba ra e kerekeng e feng a ba mmotsa gore e feng o nompoditše ge le kereke ka re e ke e tsenang a re ao ka re e nngwe e la yang ke ngwana gešo a re ao ke re ba no ile a re kereke mama no le seke la moiša kerekeng e fe nako pele and then moroka a tla a e tlhole pele ya gape dilo tša go swana le tše malome ka kapa santse ba tsebe gore a di bonolo nna se se ke go botša ka nto e leng gore mmereko wa go swana le gore bereka ka ona and-e re a tseba gore motho ba kgone mmerekiša and re a tseba gore go ne le ba bangwe batlang gore rena ba actang o ka re ba berekišwa ganthe dilo tše ke tša bona ba di dira ba lapile ba nyako tlogela o nkwešiša so o ke ngwana go moroba gore re mothuši ba ke bolelang ka bona malome ka kapa ke ba boditše gore bonang ga gone setlhare se ke tlo lefang a se gona setlhare se ke tlong go lefa ngwana lena o tlile mo alla la re re thuše re berekele motse ka o bereka lena le ba babedi ka mogae le šetse le thomile go bina dikoša tše ke sa dikwešišeng ke ba boditše gore batle košeng ka tsimenyana ke tlabe ke bina tsimenyana o ya neng tsimanyana ka mokibelo ba boditše gore batle tsimenyana ke tlo gahlana le bona ka tsimenyana ka lapeng lela go lla phiri bošego e sepela ka mogare ga lapa phiri ka tsamaya ka gare ga motse so ke ba boditše gore okay la bona mo ke berekile lena le santse le tle le mpotšeng gore gabotse ye le e swereng tsela ke e jwang and then o mongwe o a swanetšeng a lebellwe gabotse kgaetšedi ya ge wa mengwaga ya fasana a kgonang go swara diphoofolo tša matlaga ka na nnoši o ra gore e sa le matlaga ga nnoši goba gone ka mokgwa e leng gore a ka be a le ka gona no re ka se re ke matlaga ga nnoši ka gore wa bona ge ba kgonne go captura ngwana monnyano gore re le ba bang ka mogae ba gona ba ileng gore ba šomiša go swana le ngwana neta a ba kgone go tswelela a ba kgone go tswelelela and-e nto ya go berekiša bana ba batho matšatšing a bolekgono ya ata ke bana ba bantši ba ba tlaišegang kudu ke bana ba bantši ba ba tlaišegang thata and-e dilo tša go swana le tše di a tshwenya ka lebaka la gore ngwana o kgona kwa bohloko mo e leng gore malome ka kapa a sa kgona go ka ya ga gabo gore a re gonjwa leo a ke re o ngwetše o kry ya mmatswa la gago mo lebating la gago a apara ge o re o lebelela ka molantle o kry ya koko o la motšering e le mmage a ketima lebelo a re toro a re bolele ka toro re bolela ka ntwa go ba le video ye ke ba boditšeng ka re video le seke la išerela motho e tlogelang video e le so re ye go nyako tseba pele gore ba babedi ba go diragalang ka bone so taba ya o sesi ya ngwana ke tlo monyakela yona
ke tlo monyakela yona re bone gore re ka bereka jwang fela a re dumele gore bana ba tla ba berekisiwe ka lebaka la gore ngwana ga ka golane ntola ya go berekisiwa ku ya pele le ka se tlhole sa mogona ka gore problem ya batho ba ga ba ba tsentšha mo mmerekong wa bona malome ka kapa ba ba fa madulo o mollo mongwe ba mo fa position ya gage re tlhore di kwa ka mo ka le masdrifi ba re ba fa batho dikgoši bogoši ba fa batho dinyenye re tlhore di kwa llo tša go tshwana le tšeo so mola ka fitlhang ka kuthukwela janfes di a boa ka ku mo e sa le papadi tše ke di bolelang di ka kuthukwela di boa go boa ka ku so ye ya sesi ye re tlo e bona ya ngwana re bona re bereka jwang and then nke go kgone go loka go bega botse ngwana o bona dilo tše a le ka lapellela la mokgekolo a le tlogetšeng goba a le ga gabo mmago a le ka mo lapeng le mokgekolo re tlogetšeng ka go lona ya no re tla inyaka malome ka kapa re bona re bereka jwang mara lefase le nna wa bona tše nna ke di bonang kore ke bona o ka re go ka notla motho ka video kore a ka ria video ya movie kore a ria movie o mongwe a ka no o bontšhang batho kore wa letšatši wa boa fela ka gore mathata bana bawa ya kgaitsedi yaka tše dintšhi ke department ya tloutša baroka ne re tla bolela and then o re fe di-phone number tša ba ba ka mo gaufi ntwe e nkgatlhang ka sese wa mmona re a ne moya wa ntwanne le ga a bolela ka bale o duma o ka re ba ka kwana ba a boledišana so go ra gore go hlokega batho ba e leng gore ba ka kgona go tsena gore ba kwe gore mathata ke eng ga se ga botsege bana ba motho ba sa kwane moroka e ya baba ebile e tloga e le ntongwe e leng gore ga e botse gopola gore baki ke bana ba swantse ba thekgane le ba ka mola lapeng le la mmamogolo mediro ba rerišane o a se ka tšhaba go botša ba le gore ke sa tswa lešhaleng le tlhokometše ka mo wa e bona so e hloka gore go be le ka mokgwa e leng gore mohlho mongwe re ka kopana le bona and then re leke and then re bone gore na ntho e leng gore e bapalliša go kwana ke eng and then e ka lokišega ka tsela ya mohuta mang a ke re ka nako nngwe go ne le gore nka lwa le wena ka ba le maemo a gore nka se go kgopele tshwarelo goba wena o ka se kgopele nna mara ge go ka tla o mongwe a tsena magareng ga rena go ne le gore kgopolo tša rena di ka bulega ra bona dilo ka leitlho le le different so ya di-meeting yeo ke ya rena re ka e kgona and then tše dintšeki ba tla di bona ka ga matlala ya nna ke nagana gore ge ba kampha ngwano ka berekana le yena tše ntšhi ke bona o ka re di tlo loka re tloše ngwano ka gare ga ditlhakatlhakano tše ke bona o emišitše letsogo sese e le nna ke na le bothata ya gantšhe ke ya mmerekong forogo e nka sepela ke nnoši mo tseleng ke ko ka re go na le motho ke tsamayng le ena ena ga ke mmone ke kgone gore dijika ke bona o kare ke bone matlhaka o kare go na le motho a kgaboletseng kamo ke na ke nnoši mo tseleng e ke ya stopong yeo ya direga o wa gopola malome ka kapa o re romela picture ye nngwe re bona motho a ne merithi ye meraro gomme wa le mo gausi le yena a ne merithi ye mebedi mothola o ne maoto a mabedi mara mo morithing o ne maoto a mararo ya diega ke ye ba e dirileng sesi ba mo sepediša le motho o e leng gore o mošala morago o tsamaya le yena ke ntwela o kereng ka gare ga lapa ba re ge re bolela ditaba tša rena di ne sephiri re makala re boletše o kry šetše ba tšea gore mo gongwe re thietša ke dikatse dimpša tše di leng ka mogae kgante ba ba hlametše serithi sa motho ka mogare ga lapa se se thietšang ntongwe lengwe ye e bolelwang so ke thoma go gopola picture ela wa go e senda wa re abe mothošu lebelela batho ba ke ba babedi ba eme mara o ne merithi e meraro gomme o ne merithi e mebedi so go ra re ola o mongwe ola ba mo okeleditše go nyakang ke re mmitše motho ola atle ya ga botse sontšatle ka labone nke a tlhalose gore o ba le maoto a mararo jwang mo morithing mara
yena a bona maoto a mabedi mo go yena ene ola o mongwe ola o ne maoto a mabedi o eme gabotse yo batho ba a loya batho ba a loya ga itsedi yaka a gone molato ngwaneso as long as o tlile mo pitseng tse kgolo ke tloga ke dumela kudu 100% gore bophelo ba gago bo tla fetoga le ba bana ba geno bo tla fetoga and then tše dintšhi re tletle re di bolela ra di bona gore na go diragala jwang le ka thušega ka tsela mohutamang jwang ga gone molato o ka re emela ka mola reception ka mola and then ke moka ra kgona go tšwela pele le ba bang bale and then re tla lokiša tše dingwe tše dintšhinyana ya re tlo go thuša le mama re tlo mo thuša kere thank you o di emele ka mola selemo goba mariga dula le rena re ka se go fetogele re mogwera wa gago wa potego 96.3 FM your friend to rely on ge e le go wa o tsela latela melao ka moka ya tsela gore go fitlha o utse community radio station mogwera wa gago wa potego
right mo theletše wa motse community radio gona fa le go 96.3 FM re a leboga moroka molle wa rena wa bobedi go tswa ka lefaseng la Gapamadi o gorogile a šwena mo lekano mo tamiša semmušo ke moka a re abela tšeo e lego gore di a motlaiša lefaseng le la ka keno thobe age a ke go leboge malome ka kapa se se le kae re gona ntate Morena. re gona Ee, dumediša batheeletše ke rata go dumediša batheeletši ka moka, le malome ka ke kapa rata go dumediša le malome Moremi le malome ka kapa. Ke re nna mo ke tlileng ke nna le Thabo Molapo go tswa ka lefaseng la Gapamadi. Mathata a ka ntate Moremi ka gare ga lapa go sepela dilo a re roba le bošego go tle ntong wa go fofa e bethe mo lefestereng la ka a ke tse gore ke ntwa mohuta mang o le go ba tšatši le leng ke ile ka tswela ka mo ntle ke ya go ke nyaka go bona ka re mošito wa gona bo e ba o mogolo go lla dilo mo jareteng e ke fihla ka mo jareteng ka mo ntle ke kgotse dilo tse dingwe ka re ke dilo tse ba reng ke dihlong sehlong ke kgotse ngwe mahlo ka re a ga dimaboyelo e ngwe ka re boblue mahlo gona a mphahla ha o ka ra ke tima so and then e ngwe gape ke tshwenya le ke ngwana kwa moshimane ngwana ka a dule ka gae ngwana ka ke tsore bothata ba gage ke eng o njela bogalo to mola mahlo o ka re ke motho a jang diokobatso and be ke tseba sa goge go tloga bonnyaneng ba gage ke ile ke butšha batho matšetše ba re goga lebake and wa ntella ga ntše jwalo ka motswadi ka moka bana ba ka le ba bannyana ga ba ntše jwalo ka motswadi ba ntella o mongwe wa bobedi wa ngwenyana o le ka le gore o lwa le nna ka matsogo and then e nngwe gape mogala ba ka sala e tswa ka mogare ga lapa a ke tsore molato keng ene le ba bogadi a re kwane ke mokana mogala ba bue mo gare ga sebaka a mphounele a mpotse gore yena o nyaka go tla gae mara ga a tsore o tshwere ke eng a phutha dipeke wa ba di phuthulle a tsore bothata bo o tshwere ke eng ke mo emaemele ke sepetse ntate Moremi a gone mo ke sa je ke sa yang dikerekeng ba barofeteng mangakeng ke ile o dula kae mogala ba gago o kae ga buela ga naga o ka Delmas o a bolela le ena tšatši le lengwe tšatši go nyakang yena a go potseng gore founela ke yena re founelang then bana ba gešo bana ba mma ba feditše sekolo and then wa ntatelang sala ya tronkong ngwana go sala swara ka 2015 go na le mongwe wa family ba buile menato bona be eno tshwane be sa fapane mara ke tla ba kwa gešo gore a boe ga ya bo ena ka ga bomma ba sokola a re sontse ro phahla mabitleng ba re botsa gore mabitla a berekilwe a re kgone ba tamela mangelo ya rena gore ro phahle mo mabitleng ga bomma go šetse mma ngwane le mma ka molapele ba bedi ne šetse le batho ba bagolo nte le ngwana go šo number 3 ba ile ba re ba monyaketse bazari mo le santse re mo tšee ngwana o la no tšika gona mo a change till today a nyako ya sekolo a nyake selo re mo lekile ka ditaelo go apala ga re tse gore bothata ke ene bošego ke robetse ke lora motho re phelang le yena mo starateng motho bošegong o tlang ka re nkgopela marobalo so e nka tla ka kopana le yena bosasa o ntšhentšheditše sefatlhego o go tšhentšheditše jwa o no mmono o no tšhentšha ka ra kopana le nna so o no ntšhentšhetša ke motho wa monna ke motho wa monna so o tšhentšha mo e leng gore o kgona go mmona gore o a tseba gore go be go diragalang bošego o ka mokgo nna ke mmonang ene le monako ngwe ke le ka mmona mo diponong a epa mo gating ya ka mosaeteng mo khoneng ka mo dulang ka gona ke ga gago ke ka motseng wa ka o nyalane le monna o re no ntšhetšane magadi a feleletseng go ba go shota o ntšhitše magadi go no shota dikgomo tseo tša gore wa itweting and then wena le ba bogadi ba gago lebaka na bogadi ba ka be le batho a e leng gore a gonne mediro ba no tsoša tshele nna le mogala ba ka re ga fapane tšatši la mediro tshele ya go reng kgaetšedi
ba no hlakahlakana ba re banna ke a tepotsa ga ke tse gore ba ra jwang ene ka nako ke ba thusitse ka dilo tse e le gore ke di tšea ka molapeng bodike re ba reka dijo ke a batlatša mola le mola mara ge go swantse gore letšatši le jikele nna le mogala ba ka re ba le phapano ba ema le ngwana bo bona ka rena ke nnoši ka mola go ne motho a nkemelelang namele ba mpotse gore nna ke a ba emela mollo ya lesione le ne bana ba kae ba barara o dula kgole le ba bogadi ba gago ba bogadi ba ka ba ga legwelere and then le no se kwane ba le ga lekgwele re wena o le gapa madi ee a re kwane le matsala ke gore o betša senke ya go mmoloka o gane ditšeke mang a senke ya ke tla ka ga batho ba ya go tšhuma ka metsi ande mola e le gore ba tliša le di-girlfriend tše ding ka mmasaete ke ile ka kwa nna enkimela go ye ba tliša di-girlfriend tša mang tša monno okay ee e le gore monno o ile a kry-a accident ka 2022 ka bitša ke a butaga a re mogadibo monna gago mo motlhanka o kry-ile accident ba rile ke se ka go botša ke kgopela o namele nna ka founela gae ka botšha mma ka re monno sala no tswa ka tsele nngwe ya go makatša nno ntwa ka molapeng mma ga a sankanya ka go išala morago jwale taba še e le so ke dire jwang mma a re ngwanaka no ya kgobalo ke kgobalo ka adima tšhelete mo bagaleneng kae ke tšo mo ka 2 weeks sepetlele sa motlhanka ke buile le yena ke fihla ka gae ke robetse le yena tšatši le leteo ke ile ke montšha ka re jwale o ya kae ka re ke kgalosa tle ka gae a re ke a lapeng la ka e fore ke a felela ko felelela ka gae ke tlile le yena mo nnete ke fihla mo gae batho bale go no thoma ntwa ko lata gore ke yang ebile a ke tsebe ga ke tse gore ke ya nna ntwa ka le bogadi ba ka a tsebagala mara nna le ba butage re a kwana ba butage lo mo maloba le mola go nna a tlilo ntšheka ee so wena o nagana re go ka be go diragalang between wena le bona nna ke naganela mogadi ba kwa mafelelo ka re a ka re a nrate ke ena a dirang gore lehloe le be gona wena wa morata nna ke a ba rata ba bogadi ba ka senke ka ba tšhentšhetša felo ka moka nna ke ba ratile ke sa fihla ka kwa motseng senke ka ba tšhentšhetša and then ka nako e matswala go a hlokofetse wena o palela ko go ya go mmoloka monna ga go wa tswa ee o tlile mo gae a tlampitša re ye ka kua ka reng a go kgone gore bomma go bana ba gago ba le ka kua nna ke ye ka kua a e ntshwara ga botse ke kwa bohloko kgose be le basadi ba babedi o mollo matlile le ngwana gage ba sa dula le yena ee ba dula le ena le gone jwale ba na le yena toropong basadi ba ile ba babedi ee tšatši le ngwe ya go tšatši ngwe ya gone jwale o ka re o dula go moteng and then ba gabo ba tseba gore o dula le basadi ba le wena gape ka mo ee mmago ba dumeletše ka re o ile go mo tšea ka koloi yeo tšatši le ngwanyana a lela a tsene ka mola o feditše 3 weeks ka maga matlala e ke founela monno ke mmotšha gore o tloga jwang ka moo ke bitšiwa moloi ba re ke nna ke hlomileng ke dirileng accident gore e bolae monnaka ga ke tse gore ke dira ke le kae ka re motho e be e le kgalantša speech o go tlhagela ke kotsi a ke mmotšha gore bo ya ka gore ena ba e tlagae ka nako le diaparo a di swara kgose re tlhakile diaparo ka ba ka tšea le tša ngwana ka mokgwe ge ke mo latela mafelo ka re ke ile go mo hlokomela kua ka motša ka re ke šeile bana kua ba nnoši e re ke ye gae ko ba hlokomela ko ba checka gore ba šetše jwang ge ke fihla mo gae wa founa gore ba ndischarge le tla ntšea okay moroka kgaetšedi a rena šo o walla kgaetšedi ya ka wena gabotse o duma o ka re o ka thušwa ka eng nna tuma ka ke be ke duma go thušwa ka lapa lelaka le bana baka ba mphele dilo tša tlhatlhwa mo sedimong se ntshwentše go tloga ke sa le ngwana ka re ke kile ka tšea ke metsi ka 1994 re tšwa mašimong ene nokela be e tletše ka kudu mo e leng gore ya tšhoša e go gola le dikgomo mehlare kore nokele be e tšhoša mma ngwana a tshediša ba bangwe nna go swantse gore go tshele nna ka feta le metsi e ke feta le metsi a letsogo le laka mo
ke gele ke kwa ka re ke swere ke selo ke swantse gore ke bushe molala ke se lebelle go gana ke no kgonne o emelela ka mogare ga noka ile ka emelela ka tswa e le gore mmaka yena ba ke timile ile o thiba plekeng ye nngwe gore ke se ka feta le metsi moo a ba fihla mola ke ga ba ntshwara ba ra wa go ba lo boneng ka rena ka bona selo mara be ke kwa letsogo la ka o ka re le swere ke selo ka re ke ile ka bola ke letsogo nako e telele tata go mmabele ngaka a ra tsholla dipheko a mbotsa a re nna ke na le modimo wa metsi and then ena modimo wa metsi a o kgone wa Swazini ke no go dilentse ke le ngwana ke bontšhiwe lo tša sedimo mara ga jwale a ke sa kgona go bona ga botse ke na le disturb ka mogare ga tlhaologanyaka ke mokana ke bontšhiwa dipheko kore mola ke bontšhiwa dipheko ke swantse gore ko ditopa e fihla mola ke ba le letswalo kgotsa o ka re di fehlilwe na ke di kušo gore ke dipheko mang ka mokgodileng ka gona di fehlilwe ba ke ile ka kgotsa pheko nngwe ya lebone so e no ba nka re lerata ya ke a gale then ka tla ka bone e nngwe ba mpotsa gore phekole ke le paranko motse prof sese malum re mathata a gago a feta le a jopo a jopo ka baebeleng o bane mathata mare ei mathata a sese a feta le a jopo ke bona le nentsi ka kua dikgokaganyong tša leago mamedupi madiša ore ei nke re no tswa re potile ka mo re tla boa sese malum re o kuša bohloko sa mathomo a ke go leboge go tla fa a wa tla plekeng e wrong o tlile plekeng e right taba ya gago le mogalabo wa gago o rata ge re ka go thuša ka gore le boelane na seng ke mo tlogela ntate moremi ke yena a nontswileng ka baka la ba gabo sese ke rela gore o rata gore re go thuša ka gore le boelane ee yena ke rata gore a boa ka re mo a leng gona wa tlaišega alright ee o tikemišeditše go kwana le ba bogadi ba gago ee nna ke ne ntwa le bona ka re ba bangwe ba ba family ke a ba bolediša le gore tlhakana mo re tlhakana mara gore nka ya ka kua ga mogekolo go ba boima o ile a re o ile ka kua go mogekolo ba go raka sa le ba nraka mogekolo a sa phela se e mopaletše gore a e lokiša o raka ke mang ke ngwanyane wa mafelela mogadi wago ee and then go a laetša goreng ge mmatsala ka šala tlo tšea monno ka bona o ka re laika ke sa nyakega ee ka bona o ka re ke ntwa mmatswala ke le ena wa e thabela ee o ko nompotša mo sesine ke nyaka go kwešiša se sengwe pele re tsena ditabeng mogala ba gago ge re ka mmitša gore a tle mo a tle a tlhalose a ka tla eša ke nagana ke tsebe mogadi ba go ge re ka mmokgopela gore a tle mo a ka tla na ke tsebe ntate moremi a ke tsebe maybe le ka moleka mara ke ne founu tša gage ne tša butaga re tla leka go boledišana le bona ka lehlakoreng la batho ba bogadi ba gago re tla leka go kopanya le bona ra tla ra kwa bona gore lehlakore la bona ba reng wa ba jwa sesi tša monna go boa ke a di bona mmele wa gago wa ba jwa ene ka gare ga malwetši ya gago o ne stress wena ka kudu ntate moremi o ne stress potšišo ya kaši ka nako e ba go ntšhetša magadi ba go kgopetše ba ntšhitše magadi ba re ba kgopela ba go kgopela endene ba re ge ba fetša go go kgopela ba bogadi ba gago ba go kgorela stene bentše ke ne le stene wena le mang le monno le se kgoretše ke mang re agile stene ka 2016 engere le se kgoretše ke mang a se tsonyaka ke mmatswala ke le monno ba ile le babedi alright nna be ke le gae go ne basadi ba ba go tlišitšeng bogadi ke mmangwane le boragadi ba ka ba malapa ka ragadi a kwa wa nnete wa lapa o ganne wa latelang papa ile o robetse gone jwale ngwana ga go šetšana nnoši and then ka gare ga mathata o gatlhanang le ona o ile wa ya wa ba botša gore gape kua le nkišitšeng gona nna ke a makatšega le ba kua a re sa kwana
ke botsa mma ka mehla le matšatši le mmangwane ga mpotsa gore ke tlo ba segiša ka batho kore taba jaaka ke bona o ka ra ke nethego ntate Moremi. alright Ee. ga jwa le šetse le nako e kae wena le mogala wa gago le sa bonane go tloga 2021 yena le ga ka tla mo gae o ne o kena wa tswa o ne o dumediša ba fela fetile no re ke a boa ke gona speech sala tsena ka June last year o ne bana ba ba kae le ena o moteng mola motseng wa gago o wa ga o noši goba o wa ga le ena nta ke tse gore ke hlathololwe ntate Moremi ka re mo gongwe ge e le gore o ne ba go thuša ka ditšhelete o ne go thuša ka ditšhelete wa tseba ge ke bolela ka taba ya kago a ke bolelele fo tabeng ya tšhelete le go godiša leboto fela ke bolelela tabeng ya gore ge o ne mathata wa mmotsa wa tla wa go thuša ge go ne tše e leng gore di a hlokagala jaaka mogare ga lapa wa tla wa go thuša ge e le gore maybe ngwana o ne se seng se a se nyakang jwale ka tate wa tla wa le thuša ke nyako ne o tseba mo fela wa di dira tšeo a wa ntate Moremi o ne o latlhela tšatši leo 500 tšatši le a nyakang okay ee ke ile ka moša maintenanceng mara maintenance a gona mathata ee a lebe ke ile ke sa tlo boela gape ka kwa court alright o dula lapeng la gago o dula o nnoši o dula le bana ee ke dula ene le wa bana. ba jwa o ne le bana ba gago le bana ba ka ba jwa ntate Moremi gore re go nne ngwana a ka dumang gore go mogalema ga dume gore wa go itie le ngwana ga go mmelege o sokotse ka yena go tloga gale ga ke bone bana ba ka ba jwa ntate Moremi ee especially o mogololo wa bobedi bana ba ka ba jwa ntate Moremi okay mma gorena motho go ba le badimo ne gantši badimo ba ne go mo dira gore yena le mogalabe ba felelane pelo e le ge ba lebeletse gore o tšo ye go pheta se ba se nyakang gobane badimo nakong ye ntšhi ge ba šetše ba nyaka gore o thome mmereko wa bona ba rata go bona ngwana wa bona a e ba ka gare ga kilelo o tshwenya ke tlhogo o tshwenya ke mahlo o tshwenya ke ditsebe le popelo o tshwenya le ke popelo le maoto a fiša bošego ke apare dikobo ke no robala ke leso ee e ke ya le ditating kore ke ka o kare ke gwa poleke go hlaka diropi and then le maloba ke mosegare ke dutse so ke no bone moruto mongwe a ke tse gore ke mo tsebela kae morutola a mborofeta a mpotsa gore tate ya wampelegeng nka ba bolokile ka diaparo tse dikhibidu nka ba bolokile ka koloi khibidu toro ntate Moremi a ka ikwešiša gore tlhatholola yona e ra gore o ka se ikwešiše lebaka e le le o sa hloka gore o kopantšhwe le modimo wa gago o kgone gore ge ditoro di tla go wena o kgone go tseba gore di bolela eng diaparo tše khwibidu ke madi koloi ye khwibidu go ra gore be ba nyaka go bona papago a bolawa ka kotsi ya koloi so nto ke seporofeto se se tlang se le bontšhang gore go ne le kgonagalo ya gore ka mogare ga lapa go tlo go feleletse go e ba le lehu la tšhologo ya madi nkwešiša kare gantši tšatšing ke ile ka re ke robetse ka bona batho ba kena ba kukile lepokisi mo la jareteng yaka mara pokisi le ba le kukile le la morwake yena wa nyakang go itia a ke dule nete a tswele ntate Moremi ke nolala ke dutse and le kgale ka tlhagwa ka nna ke robala ka 3 wa tsere wa e kere mathata a gago ke a mantši a feta jopo bona ba ga genu straight le gona o re ragadi ngwana motho le papa go ga nne go go felegetša bogadi a ba go nyake mogala wa gago o re o ne basadi ba babedi o ra re wena o mosadi wa boraro goba wa mathomo ke nna wa mathomo mo basading bao ba gage o botša jwalo yena ke nna wa mathomo ke nna mosadi a gago wa mathomo then wa bobedi ba re ke mmago mammang wa boraro ke mmago mammang o ba amogetše wena basadi ba nna basadi ba lebe ke sa banyake nna be ke tephepela bana le baagelane ba tseba bana
jwale go o mongwe ba mo phega jwale go njwale mo amogetse ngwane la ba mo phega ha a šiane selo le Facebook yaka ke rela gore basadi ba wa ba amogela wena a wona monna se ba bantšhing a se mo kgonta te moremi a dula le kgarebe a gone nto ba e planang ka nna a ke ye ko tšhikitšhiki a rena o nyakile o tshola ko rumong tšhikitšhiki tša tšengwe a foune ke araba founu le go lla lesea gona kare motho o boetse kua rumong eo ka mo mekhukhung eo ba dulang go yona ke kwele gore papa go beile ngaka o go boditše gore wena o swanetše o thwase mara modimo o santse o mothwase o swazeng o re badimo ba metsi bona ba kgone ba kgona ke batho ba swazing ke gale be ke sa lo monnyane ne o sa lo monnyane mogala bo robetse ke tata go mma o robetse ke gala robetse okay ye ya sedimo se se re tlo go nyakela yona and then re se bea gabotse nto nna nkwišang bohloko mo go wena ke lebaka la gore wa te stressa ene ka malagare ga lapa a o sa kgona go focusa go dilo tše dintšhi ka lebaka la gore o šetse o lemogile gore le bana ba lešetse ba ne le letelelo mo go wena go tla jwang gore bana ba go telele ka ga gago bana ba ka ba ntelela ntate moremi ga ba nyako o dira selo ke bola ke mmereko ngwana wa gago wa mathomo o ne mengwage mekae 2021 ke le 2004 wa bobedi ke le 2009 wa boraro ke le 2012 and then kgalemo ye o ba fang yona jwale ka motswadi o ba fa kgalemo wa mokhutama ke a ba kgalema ke no dula le bona ga botse mo fase ka molomo ka bolela le bona ke ba bontšha mabaka aowa wa mošiminyana ba nkgafe ka letsogo a ra mpotše selo balela ke monna gago nyaka monna gago maileng o tšwe morago gaka nna ke hwile a ke jeo wa le mantšho a gaga a ngobatša gore ngwana mola ke re ka re baba go tšwile ka mare ga lapa ke tlošala ke thekgane le ena ngwana ka o tšwile tseleng ga sa kgone ga a tsoga ditšhomišidi kore a ne khutšo ntate moremi o bona e ya mogala bene ke ne tumo e kgolo kudu gore o ka re a ka ba gona a tla te karabela ke ne tumo e kgolo kudu gore ba bogadi ba gago ba ka tla ba gona ba tla ba te karabela ra kwa mahlakore a mabedi bana ba gago mama ba nyaka malome ka kapa ga botse ba ne le nyatšo ba nyaka malome ka kapa a tla bolele le bona lenyatšo o tla a go kgalemela bona and then nna ka ba hlapiša ka ba tloša meleko e ba ne le yona then go tsebagale gore bana ba le ka mola se ga bona ke ga gago ke ga ga bo bona ka mola ka re wa mošiminyana o ile ya komeng ka kua bagadi ba ka ba maloša ke re ba mo kgopetse gore ba mmolotša ba dula ba maloša mara a sanka ba mo hlabele ke tsamaya ke ya mo bathong ba re ngwane le tshwantse gore a hlabele leina le a rekiwa ga le tatage ke kgala a itseba tabe o ne o le a re ke tla gae ke tlo dira e ke etswa ba re motse o la tshwantse gore o begiwa ga gone gore nka bega motse ke le mosadi sese o boditše mang gore o tla mo ke mang wa tsebang gore o mo ke bana baka fela wa o sa botša boa buta monna gago ka gore le a bolela le bona ne ke na le ena ke mmoditše ka mathata a ka re nna ka re ke kgale ka taba ya sedimo ke ekwa gore ka kwa geno a re bona ba taba ke ga go bala ra mogolo a reiše ke tla leka go bolela le monno le ge e le gore le nna wa mpalela metlhe le metlhe ba ne o le ba re ba tla gae putšwaka e no ra gore go ndwa le go o bolela mo radiong ke mang wa tsebileng gore o tlo o bolela mo radiong ke monna gago ke ramogolo wa bana ba gago ke rangwane ke ga geno ke mang ba gešo ke bona ba tsebang ba bo monna gago a ba tsebe ka ramogolang ke re ba rile o tlo tla la boraro a seng ka etla wo o reng o bja le gona mola go wena ke neng ka weekend ka mokibelo wa go feta malaba o ile a re ka mokibelo ola o ba le mo a re ka laboraro o tlo o tla mola go nna so wo o reng o boletše le ena le kgono ko mofe mang le kgono a ka kwa gabotse ke bana baka ka gore gape ke no nagana gore ba o kgonang go boledišana le bona kua ga bo monnola nke a ba file polelo gore banna
ke imedi jwale ga ke sane lešoba le ke swantšeng ke le tsene ke lapitšeng tše kgolo nna motho ebileng ke fela ke bolele ene ke ra ngwana bona malapa jwale le ena a re mola ke bolele le ena a re ish nna ke tšhaboditsena thata ka gore tše di botse a ba re botse ga ba ne mathata ke ena e leng gore mathata ka ke a tšholela mo go ena ka re ke bona ba go tla gae ba tlonyana ba bangwe ba gona ba no le ka lapelang matswala ka go ne bophelo go no šetse mogadi ba ka nnoši ka gare ga lapa ba no šwalelana le naga a gona bophelo no bona gore mo phisa e gona ka molalapeng lela gore ke eng a ke tsebe mathata bona mare wa e bona gore ka molao a mošeile a nang noši jwala re kwane mo mama lapa la gago šhelile a le robale bana ba atelela ko tsena jwang ka molalapeng lela e le lapa la bogadi ba gago mogala ba sa tsebe santse re mo tsebiše se ke rano thoma ka go no tšea dilo re ya go tsena ka gare ga lapa lela re tlo ba mašaedi onkwešiša re tlo ba mašaedi and then taba ya gago le mogalabe a ke re mogalabe gago a banyala motho ga bua le ge re bolela so o sa nyetse wena ke sa tsebeng ba rile makhukhuntšha mara nna ke tseba e sa le nna ke nnoši a ke re batho ba bogadi ba gago ba swanetse ba tsebe gore ge e le gore wa ba palela le pallane mosadi o bušetšwa gae and then ra tseba gore o seteneng sa gage go ne le katlhogano ka gare mara a ke rate re ya go yona kudu yewe re sebe ra kwa letlhakore la bogadi ba gago le mogalabi wa gago gore o reng ke go tlatša moroka lapa la sesi ke lapa la monna and then lapa la monna le a hlomphiwa a se la gage a se la batho ba gabo ke la batho ba bogadi la monna gage le yena so go ne dilo tše dingwe tše e leng gore a di tlo kgonagala selong se batho ba le ba se gona batho ba le ba nyakega because go jwale o ka seno o ka se rwale maikarabelo a lapa la monno mongwe a sa tsebe ene o gopole gore le gone jwale šetse ba mo founetse ba mmotsa gore mo ke sure ke nagana ena a fetsang go commentela mo mamodupi o tlo wa mo tseba ke next door ya bona ga matlala le hwelere mara ba re bo roga mmatswalago nna sale ke belega seng ke re go mmatswala ba re gore batho ke badidi a sanka ga ba e bolele nnete mara ke ra gore re a kwana tabeng ya gore re swantse re involve ba bogadi ba gago akere because a go nna nto re ka itirang ka molalapeng la gago sese batho ba le e se karolo ya rena re tlo ba mašhaedi a magolo kudu no mo gantse go e kwa re lebeletše mola mamedupi a re yena a nyaka o bolela selo a re le go lelanya ko commenta re ya makala re gante bothata ke mo gongwe go ne sa se tsebang le nna ke maketse gore mamodupi go ne nto ya nyakang go e commenta o re ke rela re o e kwa ga botse o se ka motlhoela legala o re nna le kgono a ke nyake go bolela ke batho ba ba ratang go no bolela mo Facebook gantši ba rata go tiketla ka di-comment a bolela nto e snacks yena o ka no ya wa di bala wa di bona a go ne nto mpe ya e boletse eno ba gore le golle gore le golle a ke nyaka go bolela go raya gore ke tša ka gae ke tša gabo a ka senape a di phatlalanya go raya ditaba re tlo di kwa ka wena ke rela re e dule gabotse mo go wena ke ne stress ke rela re e beye gabotse ka gore o se kwa kry-a o mo lebelela gampe o nagana gore aowa šire ka no go bontšha o boletše so nto golo kore se se re nyaka go le thuša and ge re thuša motho se re se nyakang go yena ke se ke nnete fela ge e le gore o tshwentše lapa lela o re banna ke tshwentše lapa le ke kgopela tshwarelo ke boele morago ge e le gore ba kamala ba go tshwentše o re banna ke tshwentše ke lapa la bagadi ba ka banna ba ntshwentše go swana le go mbole ke kwalela ka mogadi wa ga o ko mogolone kwa mafello ane nna go bolela nnete ntate moremi le ge nke be go kgonega be le ka foune ya ramogolo a bana baka nna senga a ke ne letelelo ka lapeng wa tseba go tlo diagalang se sene nto moremi ya go botsang yona ya gore
go bohlokwa gore o be transparent and then ge e ka ba wa phoso ko wena e no dula straight gore no phoso ka ke e bona mo wa tseba re why go nwa le wa bolela o tekwele o boletši wa bolela ba le ge ba ya go bua kua ba tlatla ka information e nngwe and then wa tle wa nyaka go e justifya mola wena o sa e bolela a re re gore o re botša maaka mara re no ra gore le bona ba tlo tswelela ka tše dingwe and then ge re nyaka go di tseba ya ba gona o nyaka gore hlalosetša gore aowa ye a e so ke ithomile mo ya tsamaya so and then ya tla ba o ka re rena rong go swana le la maloba ya ba o ka ra rafa sesi maloba chance ra bolela re eme ka lehlakore so go nwa ke chance ya gago go nwa re nyaka dilo ka moka ge ba tlotla ke chance ya bona a wana ke ne bothata ba ka no ba gona batla ba o nyaka re go thusha ka eng wena nna mo go bona ke nyaka thuso gore ke kgone ya ka kwe ngwana ka kgone ba le thuso ya dilo tsa sedimo ka re ngwana la ka o sentse re a phatlhele go mogala bo moreletseng wena o hloka thuso ya gore o tsene ka lapeng la bogadi ba gago o pallisha ke mogadi ba go wa mafelelo o hloka thuso ya gore wena le mogadi ba go le kwane go ra re ka kua bogadi ba gago motho wa go tshwenyang ke mogadi bo monnyane nna batho ba lapalla ka moka re a kwana le bora mogolo ragadi o mongwe be re ke na le ena ka june ba tlile bjalo ge mmole o monnyane o nna ke tsore re baka ke nyaka go tseba sebakwa se ga botse gore ge re bitse mogadi bo monnyane ba bang ba ne molato gore re ba tlogela morago bora mogolo a ke ne taba le bona le bora ngwantshe a ke ne taba le bona ke bolela le bona ke ba hlomphile o fihla ke sa le ka mona lapeng le ile ke tswile ha senka kwa meloma bona le bona a senke ba ntshweng e le gore tšatši leo o monnyana go raka be go diragetseng aowa tšatši la nraka mogala ba ka nane le sena ke tsore ke tlolešentate se ka bolela ka maime no ba re ga efe ba ne le mogotsi yage wa mosadi ba ne mogotsi ya bothata gore ke tlološa ke taba ka molapeng ya mosadi ya ngwane monnyane awa ge e le bualo a ene molato re tatle e tla tle e bolela ke bona re le mogekolo ile e dulela gore e se ka ba tswelela mara e rile ntwa godimo ga ka le mogala baka no e ra re e tla tle e bolela ke bona wena o se ke wa e bolela eo ba ka se e bolele re egile maga mabedi mara moshimane wa mafelelo a e tsebe no ra re eo ke ya ka mafuri re tlatle re e kwa bona e se ke ya ntšha ko wena ebile o se ke ya ntšha mo radiong go tla ga gago mo radiong a re nyake o paule lapa la bogadi ba gago a re nyake o thube lapa la bogadi ba gago re nyaka mathata a wena a go kukileng go tloga gae o etla mo o nyaka thuso so ke kwešiša gore ka ge o re o lwa le mogadi wago a gago le mogadi wa gago ntwa lena le ba babedi re santse re e tsebe re e lokiše le nna ke nyaka go e tsebe gore ga botse re bakang kare nna le mogadi ba ka nna ke tse gore re bakang aowa nnete mogadi ba ka o na le lenyatso ke o mogolo mo gorena marong le lenyatso ka re nako nngwe la re bitša ka ditlhapa nna ya nkweša bohloko ba bannyane le ya kwana le mmago mara re a kwana a palela ko go tla sepetlela a tlo go bona ke dula le ngwana mmangwane ka mo le mmangwane a seng ka topa beke ka matlo mpona ngwana ga o sala thomo tlane o ka re na le 3 years a dilo ka maga mmangwane a nka etla jwale le kwana jwang le sa bonane ge le ba jwa mara bona ba jwa nna ke santse re ke kitime ka moraga bona ke tle wa tseba godimo ga gago go ne le dilo tše dintši go ne mathata a lapa la gago a santšeng a lokišiwe le mogalabe go ne bothata ba gore wena ka bo wena santse re go alafe malwetši ya gago go ne bothata ba gore o sa tshwenya ke sedimo gape ene go mathata o ne le ona go amega lapa la bogadi ba gago le lapa la geno ene o bolela nnete ntate moremi ka re go tshwenya gona ke tshwenyegile kudu ka re go tlogeng le kua mathomo re sa le ka ga bommago rena ga senke go e ba gabotse go fitlhela ka lapeng la mmago rena ka mo a dulang ka gona re no tswele ntse re no gola go se gabotse re bona tlaišego nngwe ebile e saeng ka tsela mara re no kgotleletša ra gola ka gore mmago rena le ena šulo ko mogolo mara thego maneng ba gaga a nae ka re ge nke be a ne thego
ke nagana re le ngwane la gešo ba ka se toronkong ge nka ba ile a latela melao ye e leng gore ba swantse gore a e dire godimo ga ngwane ole ngwano wa geno o dirileng ngwane wa gešo ile a dika ke batho ba le 9 so ba le 9 o tlile gae nna e ka thuša ke gore motho a ka na le gone and then a tlompitša re sestere ba njekile ka re robala nna ke mo fa lentšu ao ngwane la gešo nna gore o tswile bang a ke tsebe nna ke phaphamisitše ke ge ke ekwa dibutsu ka re a iputsitše ke tša mapodisa ya be le gone o tshwaretse go bolaya motho ee alright so why o re ge nkebe mmago a ile a dira se sengwe nkebe a se a swarwa mo la bolaile motho ngwane ke ngwane le gore o godilane di-problems ka molalapeng okay ke mokana mma di tseba ba ra reke pudi ngwanola a ka no reka pudi ela a hlapišwa gore ba ile ba ntšhe pheko gona moo tatemogolo nka ronya go mo fa bongaka ne ile sechupe tatemogolo a le mma gore na aowa ngwanola le ka gare ga sekolo aowa a no tšwa sekolong wa bona se se go tlogela sekolo ee ge ngwana a tlogela sekolo batswadi ba swanetse ba nyake go tseba gore motho o tlogela sekolo wa kae ee ka gore ge ngwana a ka no tlogela sekolo go se nyakišiše gore o tlogela sekolo wa kae ee o fetša o kry-a maele a marong ka montle ee so go thoma ka yena ngwana o reng go bolela le yena a go fetolang a go tshepiša matsogo a go tshepiša eng ee ngwana o a kgalemiwa ee ngwana wa Wankwa? kgalemiwa ene ene ngwana a ka se go botse gore o paletše ke monna gago a e rapapa e koša bohloko ene ge ngwana go fihlile stage sa gore a go botse gore wena o paletše ke monna gago a e rapapage ke kwešiša gore santse o bitše boramogolo o bitše bomamang ngwana a tla tsebe gore ka kua ke ngwana a le maloba tsa ramoga ka mogolo wa ga le mola o no tswile a re gapetse nna ke no bone o ka re lenyako re ya methini ka nna le tlo palelwa sala re la ramola ga re ke a bong ka tšhela ramogolo wa ge ka taba tša ngwana e le gore wena ge o lla ga o fele gore ge o lla o llele go ngwano ke a mmotša o nkgafa ka matsogo a ntšhi serious bona wa bona ngwana o ska tšea mathata a e leng gore papa ge go dira ona wa botša ngwana a ke bolelena le ba ba bannyana ke bolelena ya wa tsa lebaka keng wena le monna gago le tlo o swarelana bana ba tlo bopa sekgopi godimo ga papa bona le mohlangwe a tlile ka mogare ga lapa ke lotšela tša gore bana ba itia tate ka gae ka lebaka la gore ba tseba kgopišitše mma go bona bana ba bona ene ba kgona go kwešiša gore mo go nento e sa sepeleng ga botse ba letele ba go botšiše ene o ba arabe segolo gore bana baka re tlo ilokiša ge e lokišega ene ge e le gore papa go bona o ria kudu botša monne gore bana ba ba re ba kgopela o bolela le wena o nkwešiša o seke wa dumelela bana mama ba be ba bolele ka mokgwa ba nyakang ka ga gago ba bolela le wena ka mokgwa ba nyakang motho ga a tepona re o godile ke monna o go fetola ka mokgwa a nyakang malala o sa le gona mošate ba rekiša ditene ka re o ka se sokole ka ga gago o sokodiša ke ngwana wa gago aowa o tlo a ka go itia ga teng ngwanola nambile yo ba ntwa e tlwaetšeng gore no mme ke bolo santse ke no moraga ka mokgwa ke nyakang ee ke nto e ntšhošang gore a ka tla ntlhaba ka dilo ke ile ka tla ka kua gae ka di-9 August ka fihla ka kua ka thuša ke abuto mongwe o berekela ka kua ba o ne rumeng o ka re ba patelela ka montsi be ke na le ena ke tse gore ba re ke ya mang wa slenders mankamogelo ee o ka re ke ena wa slenders oke ao ka ya ka kua go wena ka mo hlalosetša o rileng ka taba ngwane o ile a re lebereke ba le motšiše o ba lebereke motliše ka moraya ka re eš nna go motliše e tlo nkimela ka re ke nnoši a raoa dira plan mosadi ka re go khosa gore ke no kgopela batho ba mo go lena a raoa ba mo gore ka se gona a ka tla re swariša wa e bona ka ya mapodiseng kwa sa buso ba raoa
tama matlerekeng wa le palela ngwano nna wa mpalela ka re ke nnoši ke mosadi okay ke ne nneta gore re tla inyakela tsela gore re ilokiše and le papa go dumetse ke mmoditše ka tšea gore founela ka re gape ngwane matšatši o tlo ba nkgobatša ka dilo no re tla ilokiša so re tlo e fa family family ba re wa re palela ebe gona re ka tlang ra tseba re bua le magato a maleba a re swanetšeng go a tšea godimo ga ngwane o ke ya mafe a gone ngwana go pala no a gone ngwana go pala le nna ke le song ka palle batswadi a gone ngwana wa go pala nnete nto re santseng re ikwešiše kore go ne letelelo go ne boloi go ne badimo le go lokiša dilo tše a go swane ande bana ba ka re wa ka moka ka ntle le mošimanyana ke yena ke seng ke mmona ba babedi ba bannyane re ile kerekeng re wa ka moka le wa buang so ka semoya o le no e go lla koše e leng gore ya go kgwatha moya wa tsoga wa bolela moya go ba o le no wa la botla wa ba moya o la wa gore o kry motho a no rasa so bana ba ka babedi ba rasa kane nna aowa ke no tsamaya ke ntongwe ka magare ya godimo e fihla mo melaleng namele ke gona ke thomile o bajo ke tse o tšhentšitše kereke o kerekeng ye nngwe e rilene alright a gona bothata mama ke tlo go thuša fela ke kgopela ba geno ke kgopela ba bogadi ba gago and then ke tlo leka go nyaka difounu tša mogadi wago mara pele re ka bolela le mogadi wa gore santse re tsebiše ba bagolo ba ka gae e be bona ba re botšang gore tshepidišo e jwang thušo re tlo go thuša kere malome ka kapa a ke leboge sesi re tlo mo thuša ka mogore ka kgonang ka gona re bone gore re ka bereka jwang ke leboge thata gore o tlile o nyaka thušo then re tlo gopela gore ba e lego gore ba dula ka kua thokong ya sesi ba nyakang go founa ba ka founa ke re malome ka kapa mo nako rena ya gana ne ya gana ke ne nneta gore ba ba nyakang go fa difounu early information re sen ra ikeria ba tla go founela then ra tla ra kgona go tseba gore batho ba ka thušega jwang ba ba nyakang difounu tša ga moremi ke 079 170 9862 079 170 9862 or le ka founela 060 959 0303 ke lebogile kudu magagešo go boledišana le lena go sasa re gona re ya bereka dinoka ka moka ba ba swanetšeng go hlapanokeng re emešitše re hlapiša ka gae dipula diana batho ba e leng gore ba nyaka go phetha ditaelo tša noka magagešo go riski kudu go ntšwa le go hlapanokeng lebaka e le dinoka di tletše ene metsi a bilogile le ka se tlhape ka metsi a ditšhila re kgopela gore dinokang le tšwe le eme gannyane di tlo ba ntwela gore e segala batho ba tšere ke metsi batho ba go betše batho ba dirileng eng wa tla kry-a e le gore go tšwelela se seng se seng right ke lebogile kudu go boledišana le lena le tetlhokomeleng magagešo ke le rata kudu ka dikgokaganyong tša leago batheeletši ba rena ba ka mehla ke a leboga motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 FM a re no tšea sebaka se re go leboge kgole le gausi mo o bego o re theleditše o le gona o ka nobe o be o re swere ka mafaratlhatlha Dr. Moremi ka kapa maubane o ka nobe o re swere ka audio streaming ya www.mcrs.co.za o ka be o re swere ka frequency ya 96 number 3 FM re go lebogile tsebe ya gago e re